Ou te fiafia e ofo alofa ma faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei vaega foi o le afiafi. Ia, ina ua atoa tupe i le fafao i le alofa ma le agalelei taumulimuli o le alofa vagavagai o le alofa sapasapaia o lo tatou Matai Sili i le lagi, a fua i lau ua maua lenei aso ua matalupe, mata tamalii ua mata tumua. Faafetai i le Atua. Ia ona o lea foi ua toe maua se malosi o se laolao. Tatou te laulua fesilafai mo tatou militino, mimusa ma aleale itu. Ia, aua foi lenei aso ma tatou aleaga faatasi e pei o tala i tautai o le gataifale, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Ia, o ai foi i tatou ua manatu mai ai, ua agalelei mai ai, ua alofa mai ai. Ia, atonu o le palealii o ana foafoaga, atonu o le tagata na tupito i ai lona alofa e pei o la le tusi, ia ua alofa mai ao le Atua i le lalolagi, ia ua ia auai lona atalii pele e toatasi. Ia, ina ia le fano lava se tasi faatuatua i le atalii pele lea, ia ina ia o tatou maua uma le ola e faavavau. O le alofa lea o le Atua e tatau lava ona tatou muai sula ma o tatou faamua ma o tatou siitia. Ia, aua o ia ua faia mea sili, ua faia mea lelei, ua afua matagi ai ona outou toe silasila mai, ia ma outou tagatagai mai Samoa, po o fea lava le tafa o le kelope o lea e te maua mai ai lou leo, ia ma e silasila mai ai si au ataata atu. Viia le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi, o le mataisau o le foafoaga. Aua o lona mataisau na ia foafoa ai mea uma, mai lava i le amataga, ia, nei ma aso uma lava e faavavau. Malo le folau, malo le pale, malo le faatoatoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai le manatu maualuga, ia, sa tatou feiloai i siutila ma ulula, a o lea ua tatou vagavagaia i le ava tuli ma le ava fatafata. Ia, e pei o le tala ia Saoluaga i le Maota, ia, o le tupu, ioe, o Samoa, ia, ua tatou soosootuli foi e pei ona tafai atu e tala i le fono faanafanua nei le Alataua. Ia, ua tatou oaoa i faleseu, temeteme i livaliva e pei o le tala i le alofaga tautai o le gataifale. Ia, aua o lea ua fulifao vaa o mala, ae fulialo vaa o manu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai atu ua to i tua Apolima mo nisi o le itulagi lenei. Le uiga o lau tala, ua uma atu le weekend. Aua e ui lava mo i latou o lo o mafuta mai Hawaii, Amerika, Amerika Samoa, ma nisi o itulagi o lo o tasi le aso e tuai ai i latou. Ia, ae mo le matou itu o le kelope, ia, faafetai ua to i tua Apolima, ua maua atu lena weekend. Ia, sa tatou faitala pupuni o malu malu tapuai i le agalelei o le Atua. Sa tatou ulufale, ia, i le aso ananafi, le aso sa lea a matou. Ia, sa alu le tagata e siitia le taulaga, sa alu le tagata e momoli lona agaga i le Atua. E ala i lau viiga, o lau taulaga, o lau faafetai, o lau faamanu. Nisi foi sa osi feagaiga e ala i le faamanatuga, talia le sakalameta o le faamanatuga. Ia, e toe faamai ai vai o le, pei o le tala i le Tagaloa. Ioe. Ma toe magalo ai foi mea uma. Ia, o le la vaiaso ma isi vaiaso ma le kausaga ua tuanai atu. Faafetai la. Ia, o lea ua apoapo manu lenei aso. Lea ua tatou toe fetapa'i peau ma galugalu o le ea i le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, o le tou auauna foi lenei Asiata Falemalu Pio Vaoliko. Ia, e le augata e tautua oe Samoa le atunuu pele. E le augata e logologo pui alii. Ia, outou le atunuu leaga e taua oe, o le pale, o oe o le ula, o oe o le asoa, o oe foi o le titi. Ia, e tautua ai foi ia le atunuu pele i le loto ma le agaga, o fea lava le tafa o le kelope tou te maua mai ai, ia, si au fagufagu vaivai, ia ma si au faatolotolo. Ia, viia le agalelei o le Atua, o lea lava e malu le fa ma le olo niu, ia, i lo outou soifua, ia, aemaise foi o si ou nei ola vaivai. Faatalofa ai lea i tuluiga uma o lenei lalolagi. Ua e silia i goka faatalofa faapena. Faatalofa atu i tuluiga o le lalolagi. O fea lea e te maua mai ai auala o fesootaiga, auala o faasalalauga. Ia, faafetai le agalelei o le Atua, ua e toe mafai ona e aulia lenei aso gafua, ua toe fagua i faguga lelei. Ia, e le i ai foi se faiva e asa ma se maumau, e le misi lava foi ma tulaga i mea tutupu o le soifuaga. Afai foi la o e mafuta mai, ae ua soua lou aiga, ua afea foi, ia, paia o aiga i le malaga a le maliu ma le oti, o faalavelave tutupu, o gasegase i le apulusia o le tofaga ma le tautaulia o le fala, ma vaega e pei e foliga e tofotofoina ai lo tatou ola faatuatua ma le ola alualu i luma. Ia faamaise atu le agaga o le Atua ma faamalosiau atu le polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o lo tatou atunuu ia te oe. Malo le onosai, malo le lavapapale, malo foi le totoa o outou loto. Ia ua laga o nisi, ua fia tausaga o mafuta ma matua, fia tausaga o mafuta ma uso ma tuagane ma tuafafine o fanau tau aiga. Ia ae a oo la ina faafefefefe mai ia le tulaga o le maliu ma le oti, ia e vave lava foi le tau faagalogalo o nai mea faaleagaga. Ioe. Ia, ae ona o le natura o le soifuaga i aso faisoo, ua mafana mafutaga. Pei o le mafuaaga lea e afua ai na pei e tau osooso ma tau kemekeme i livaliva. Ioe, pe a oo ina tuvala figota i le savaliga i le soifuaga. Ia ae faafetai lava o lo o apoapo uma ai le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. O sa ma faiga o Samoa, ia, nuunuu atu ia, faatini o tausala. O oe Samoa o le ao mamala. I le faasouga o ao ma le atufolasa, mai ia i Malaetele ma Malae Tafunai, o Malae o le Totoa, o Malae o le Manino, o Malae o le Vavau. Ia, tulouna foi ia tau tootoo, ia aemaise foi Sua ma le Vaifanua ma Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, seia paia le vao tupua i Analega, i le paepae o le tamaitai o Nafanua fai mai e tu lalata i Falemoa na tauilo ai manu o Malo. Ia, faataalolo lava ia i le aufueloloa ma le autulatoa o le aupuputoa, tofa sinasina i le aufueafa ma le aufuesina o la latou lea fatu aiga tausi. Ia, ae aumai ia ia le fealofaniga o le mavaega nei le, nei le eleele sa o Ierusalema ia, ma Isaraelu. Fai mai lea ia Iesu Keriso i ona soo, ia outou fealofani. Ua lava ia lena e fai mo kakou, e fai mo tatou taeao lelei i luga o lenei polokalame. Ia, i lenei foi aso Gafua, o le aso 15 lenei Tafiola e. Ua amata ona faasolosolo matua foi le tatou masina muamua latou o lenei tausaga. Ia, faafetai ai i le Atua i Lona agalelei. Ia, paia ma sa ma faiga, ia, nuunuu atu lava, e le gafataulima, e leai se poto ma se vave, e le o i ai foi se atoa i lou nei faatauvaa, ia, e autala ai paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ae mo outou uma, e ono ou faapea atu, mo outou uma o lo o maua maia lou leo ma lenei polokalame, po o le taimi lenei, po o se taimi mulimuli ane e te toe maimoa ai, faafetai atu, faamalo atu. Faafetai ia te outou le like ma le faasoaina po o le shareina o le tatou polokalame. Ia aemaise foi i latou o lo o komeni pe tusitusi mai luga e faamalosiau ma faafetai mai, ia pe fautua mai ma tuualalo mai e tusa ai foi o le tauavameaina o lenei polokalame. Manatua, ia, ua le o toe avea nei a mea na o sata polokalame e ui lava o lo o faatautaia le tatou tautai ae, aemaise foi o le tautua ma le auaunaga a le Blue TV. Ae leaga e pau lava nei o le atunuu e ese mai atunuu uma. E leai lava se toli niu fitifiti. Ioe, e leai foi se isi e fia utuvaitofo ia Samoa, leaga o le atunuu e mamala. O lona uiga, ia e faafetaia lava foi la outou auaunaga ma la outou tuutuu laau, ia faamanuiti ma la outou oloolo pito vaa, ia e atoa ai foe e alo ai lo matou vaa folau, ia e maua ai sulu e saili ai a tatou figota, ia e tele ai foi popo e namu lelei ai le lolo. Ia, faafetai atu lea i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Feoi o le talalelei ma le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i so o se ekalesia e le faailogaina, faafetai tele. Faafetai tele le tou pito laau. Faafetai tatalo, faafetai anapopogi, faafetai alofa i le Atua. Faafetai foi ia, i lo outou tatalo mo le manuia o tama fanau o le atunuu. So o se taitai lava o se ekalesia, so o se faafeagaiga, o misionare, failauga faaleagaga, o le a lava le tauga o, o se o lo o faamaumau lona soifua ma faaalu lona malosi, aua le alagaina o le salamo ma le manumaloina o ni agaga se tele aua le malo o le Atua. Faafetai atu ma faatalofa atu le polokalame o le Tautai Ae ia te outou i lenei vaega o le afiafi. Ia, ona aluai aluai lea o lau faamalo ma lau faatalofa ou see mai ia te outou ua tatou mafuta, ia ma o tatou femafanafanaa'i ma militino i luga o lenei polokalame. Momoli atu ou alofaaga ma faafetai atu i lenei vaega o le afiafi ia te outou uma. O le toatele o tatou, ia, o lea e faasolo lava lau confirm. I fai atu lau tala, o lea e faasolo lava le confirm. Aua te popole. Ou te iloa e i ai le isi tagata na add mai au po o le masina lea na tea po o le 2 masina talu ai po o le 3 foi. Lea faatoa, ia, o le tele o le pisi, ae ou te oo atu lava ia oe. Se i vagana ai, e lelei foi lota fai atu. E se i vagana ai, o oe lea e te add mai au ou siakiina fai o le leai o se aka i lau polofaila. Ae na mo mea o na mo mea o akini pusa ma ke ufu-ngā laau ia e kuu mai luga. Ia ua ka ke tago e kau kilokilo alii po o ai nei mau tagata i mao atu sa ta a. Ia ta te tilotilo i kuga, e le ia se vagana la, ae faapea o faatuai atu lau, lau tali atu. Ia, send mai foi sina au message, ioe, i tua ma e faapea mai o ai lea o pai, walaga e, e le o tagata uma e fiafia e o mai luma i le, i le mugala faa-Samoaga, i luma o le spotlight, po o luma i le malamalama. E i ai isi e latou te pōpōfala ma tuituiamulipapaga ma faatuapola. Ia kama foi pei e faatuapola, pei e faa, ia ae tatou o i le gagana o le Tusi Paia, o e fiafia e tatalo i le mea lilo. E le o le lalafi i le mea lilo, a, a o e fiafia ona tatalo. Ae na ona ou fai atu faapena, Afai o tuai atu lau, e lua lava mafuaaga ua tuai ona ou confirm ina oe. Muamua, o le le i oo atu o le faasoa, fiu sole, ua isi taimi fai mai si ou toalua, Han, a pe a sau ia e te moe. Ioe, siaki, confirm, siaki, confirm. Ah, ka ke tago e, o isi alii e omai, sole, pe ni igoa Alapi. Ah, o isi igoa pe ni igoa Kolea pe ni ia, ae siaki atu nga polofaila, sole, e le iloa po o ai ia, ia tago le kiliki ma tulaga faapena. Ae a faapea la o lea na e add ina mai na ua, ou te fiafia tele tatou te faauo, faafetai tele lava. Ia, i le tou amanaia mai foi o lou faatauvaa, ma e fia felegi mai ia au o le 2024. Ui o lea, uo ma paaga uma lava outou uma. Faafetai. E i ai la ma si au tala malie e fia fai atu a o tatou i ai i le amataga. Manatua foi, o nei foi le tatou e le o le Christmas around the world, o le tautai ae around the world. E i ai la le taimi faatulagaina e fepuga mai ai foi a tatou tama, tatou tama sasao i luga. Lea foi ua stand by mai tatou tama ia ma tatou ori. Ae aua tou te popole. Ae se i toe faafoi mai la lau tala. Malie ia o lou toe tago atu e siaki polofaila a isi tagata. Ua ou toe tau ai laia lea sole. Faatoa ou toe tau ai lava laia lea i ia nai ata uo na matou aooga. Ia po o e foi na a, i le taimi foi o talavou, ua sa ou toe maua ai lava ma nai au felegi ma nai ou aiga, nai ou kei. Tama foi na matou taeele vai. Na matou, na fai taelega i le puga ma fai taelega i le vai i na aso. A, o laiki, tole, ou viuiga atu nga latou polofaila. So le tauga kini Amerika. Ioe. Faatalofa atu, ioe, si ou uso ia, le, ia ua suafa foi, ioe, lau tama o, le ua, le ua, lau tama ia o Lua Manuvae, ioe, oi sole. Faatalofa atu i lau si uso ia le afioga ia Lua Manuvae, Suli Lilo Maiava, ioe. Le mafuta, o au tama ia i Salelologa i aso ia o matou laiti. Ia o le mea foi lena e le fai atu la te tala, e kapisa fua le isi aualii e, le isi aualii e kapisa fua ma soona tau le nuu tulou lava le afioaga o Kia ma Luamuvae, Tinousi ma Sua, ioe, vaeatu foi le logogapule ma le faitoaga o le falefia ma le falesala, kapisa solofua vaeatu mamalu. Ae ailoga na nonofo i totonu o Salelologa. Ioe, ailoga na nonofo i totonu o Salelologa. Ae afai, ou te vaai ou te le o pisa atu lava ita ia. Ae savali i le 3 tausaga pe sili atu foi, o ou nofo i Salelologa ma ou aoga i Salelologa. Lea e i ai tagata ia lea ua ou mention ina atu. Faafetai foi i le fesootai mai a le susuga ia Seiuli Papaliitele, ae Ausetalia. Faafetai lava ua fesootai. Ua leva tele alii ona ou na ou nofo i o i si ou uncle ia Lilomaiava Lafaele. Ioe, o le atalii o le afioga ia Lilomaiava Niko, le matou toeaina matua, e iloga, e iloa uma e Salelologa. Seiavagana o se Salelologa tulou aua e le i ola ae i Salelologa. Ia na le iloa lea o le aiga lea ou te fai atu ai i Foua. Leva ona ou nofo i ina, faia ma atalii laitiiti o toeaina o si ou uncle ia Lilomaiava Lafaele. A o le taimi lena o leoleo lau tama o Niko. Po o fea o i ai Niko i lenei taimi sole. A o mafuta, ia, nai ou uso matutua ia na i ai. Lilo mai o se tama o Niko, a o leoleo, taimi lena o leoleo i Salelologa, oka oka se tagata. Ia, o si ou uso ia, ia Andy. Po o fea o i ai nei nai, nai nei ou uso matou feola faatasi. O Andy, o Niko, o Andy, ia ma, ma Lili, e i ma le isi. Ioe. Ua leva tele. O le mea la lena e tapisa, e tapisa fua le toatele ia ma tau fua le afioaga o Salelologa. Ailoga na feola ai le aualii. Na o le keke'i lava ua o atu loa, o atu loa tau aumai ni mea e faapipii ai o latou tulou, suafa ma mea faapea. Aua e leaga e i ai le isi tagata, e fai atu lava lau tala lea, e i ai le isi tagata, faatoa ona iloa nei lava, ah, se i fai atu lava, so'u keisi i le tamai vaega lea a o alu le tatou polokalame ona toe faagasolo ai laia lea. E i ai le isi tagata e le ano aemaise lava nai o matou nuu mai Savaii, se i fai atu lava lau tala lea. E i ai le isi tagata o le fia tama Upolu ia, o le fia tama Apia ia ma le fia teine Apia, tulou. Na le ano pi e vaai maualalo iā matou mai Salafai. Ae na ona sui lava o le soifuaga ma vaavaai atu na leai o Salelologa pei o tamaiti mai LA. E le gata, e le gata e fai o le aulelei, ae toe, toe silasila ane, e leai lava se isi e, e sese loa lau amio. Ioe, lona uiga o le sami e te tofu i ai pe a e... Na te'i lava lea, ua uma aena ua latou malamalama i, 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 i talaaga faale-natura ma talaaga faa, o lea afioaga ma, na te'i lava lea ua toe fia anoano atu na ua matua. Na te'i lava lea ua toe fia anoano atu fua i Salafai ma fia fai mai, o au o le a, o au o le a, o au o le a. Ia, ae leai ma se taimi na ota fai atu mo tatago tau faapea atu, o au o le... A lea, na ona ou faapena atu. Tolu, tolu silia i le tolu tausaga o aoga i le matou, ioe, lua i le tolu tausaga o aoga i le matou primary school, ngai Salelologa, ngai alu i luga le, le auala e matie e alualu agai i tua. Ou te manatua lava si loomatua lapoa lena ua galo ia au lona suafa, a o i ai le maketi tuai, e le i taitai faia le maketi fou. E nofo lava ma ana German bun. E nofo lava si nei loomatua ma ana German bun i luma o le gate, ae matou savavali atu matou te o i le aoga i le taeao. Ioe. Ia faatalofa atu ai i le toatele o i latou e silafia lava, faafetai foi i si ou uso lele ua sinia mai i i na i le Fuimu i Salelologa, Seumanu, Seumanu Taape. Ia o la e nonofo ma se isi ou tuafafine, o si ou, si ou tausoga, tamaitai, ioe, si ou tei aulelei lea mai Satupaitea ia Rosita Asiata Milu. Ia o lea e nonofo ma le isi au matou classmate ia i Salelologa. O tou silasila la outou. Ia, ua leva tele ona ou ola ai i ina ma tulaga faapena. A o le, a o lea e, ia ae ui o lea, faatalofa atu ma ofo alofa atu ai i le toatele. Ua mafua lau tala, ona faatoa ou siakia atu le tele o isi friends ia e i ai ma nisi o igoa ma suafa ia uma. Sole, o ka toe kei loka vaai atu. Ioe. Ia, faatalofa atu foi i le susuga ia Big Joe, si ou uso ia Joe Wilson. Sorry, o le tagata lenei, na talai o ia matou i Mosula i Satupaitea. Ioe, kamiki spanky, kamiki kukuila nei. Sa faifeau talai i le galuega a le Atua foi. Talai atu i ina i le One Road Mosula. Ia, ona siitia ea lea alu ma, ma ua manaia tele le, le, le ulavai mai ia matou i Oisili. Le, ioe. Le ulavai a le aualii ia o Fiu lea, Fiu Faumuiga Sikuka. Ioe, ua manaia le, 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 le a foi, le ulavai a le aualii ia. Ua see ua siitia ai loa ia le uso ia Big Joe. A o lea foi ua i Amerika i ina, lea e mafuta mai Lacey, Washington, USA. Faafetai tele. Maoae le savaliga. O le susuga ia Luamanuvae, o la i Las Vegas ma si ona aiga, alofa tele atu. E le gata foi i lea, faafetai foi ua fesootai mai se tasi o, o alo o le atunuu, la i o susuga ia Tama a le Malo o Sofara. O la i o le pitonuu e tau o Reno, Sparks i ina i Nevada. Oh God. E matautia. A. O ai na iluilu ma kalokalo o le a kako apulupulua apulupulua i fai misiluki. Ioe. Lena e fai atu lau tala. O ai na iluilu ma kalokalo, tatou te apulupulua apulupulua i fai misiluki, a, mageso mageso i luga i taga taamu pe a usu mai le pasi mai tua. Ae uma aega e nonofo i Reno i Nevada. Ioe. O ai e uma aega o isi o Alaska. Ah, ka o kai, ka fio mai. Ae talofa atu i le afioga i le faaaloaloga ia Taefu Patea. Ia, le mafuta mai Brisbane i Ausetalia ma le paia o le aiga le gata foi le susuga Tovi le Musu i Ausetalia. Ia, le afioga i le aloalii e Fepuleai, Silila Fepuleai. Ae talofa atu ma le faletua, la e tafafao i Samoa, lava ia lena tafao alii ae toe foi i ai Ausetalia. Ia, alofa atu ia te oe le uso, le gata foi lea o le tofa Fata Tamati, le lua, ia, ma le tausi, talofa ma ofo alofa atu ia, ia te outou uma. O le faataamilo le tatou, tatou say hello ma tulaga faapena. Ae o le manaia lena, toatele o outou, ioe, John Sialawa, le mafuta mai foi i lenei afiafi, faauli mea o le moa. O le toatele o outou. O le upu moni ma le upu tautino. Ou vaai atu, faafetai lava i le uso ia Faumuina Fiu Sikuka. Lea, lea i luga o le tatou polokalame, yes, faafetai foi le faasoa. Faafetai le faasoa, faafetai le faatamalii. Ia, e le, e le tau selu atu leaga e, o ou foi faiva i au sailiiliga ma tulaga, faafetai foi i lea tamalii o le atunuu. Tele le meaalofa a le Atua aemaise foi o tulaga i sailiiliga, i tulaga i gafa ma mea uma lava faapena. Ia le agalelei o le Atua i le faaaogaina. Ia ae afai foi e te sa'i i le tulaga lea na e faasoa i ai, ioe, ia, leaga o le tatou mau faatasi lava lena, ioe, e te tulou, e te faanau manava i te toala fanau aua foi ia tama o lo o tapisa ai nei na malaga mai Salafai. Ia e ui o lea, na ua agatonu ma sagatonu lau o le fo, ia, i lau faautautaga Safune ma Taulauniu, ia aua foi le faamapueina ma le faamalamalamaina o lena itu ma le Vaisua. Ae faatalofa tele atu mo outou uma lava o uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV, lea ua mafuta ae pe o lea foi ua join mai i luga o le tatou polokalame. Ioe, ae se i fai atu lau tala malie lea, a o tatou i ai lava. Lea tatou muamua se i faafetai nai au kamupani lagolagosua i faapea mai foi. Faafetai tele lava i major sponsors, Tasi Market, ia, lau Afioga i le Faasisina, lau Susuga i le Faafeagaiga Toleafoa Larry Lavea, aemaise foi le faletua ia Helen, faafetai tele, faafetai tele i le agalelei tusa ai o le lagolagosua o tatou polokalame. Le gata foi lea, Pacific Easy Money Transfer, lau fetalaiga Faimalo ma Tumua, po o Faimalo Alan Stowers, ia ma le Pulega, faafetai tele foi mo le lagolagosua. Le gata i lea, Leaupepe Junior Talailene, Pacific 40 ma le Talofa Voucher, faafetai tele le lagolagosuaina tatou polokalame. Pacific Family Health Group, ia le gata foi lea o le latou auauna faale-soifua maloloina. A leai sau fomai, manaia le auaunaga lea, tatou Pasefika, lesitala ai. O le mea manaia, e i ai a tatou fomai Samoa, nurses Samoa o i latou e latou te faamaninoina ma faamalamalamaina, aemaise lava tulaga i gasegase feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, le Colour Shops i Matafele, faafetai tele i le lagolagosuaina polokalame. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o le tatou afi, e le gata o le insurance, ia, a o le tatou Kiwi Savers. Manatua, o lea foi ua toe faaalu le isi tatou promotions, o i latou uma e tau ia Apelila, o i latou uma e te message mai i tua i le Blue TV ma le state ai le word afi, ia, ma tulaga faapena, ia, e agavaa oe mo le sei. Ia, e te ono manumalo ai i se iPhone fou, lea sa manumalo ai le isi tagata lea na malo i le vaiaso lea na tea nei. Ia, e le gata foi lea o le Sanita Hotel. Faafetai tele i le lagolagosuaina. Lau Afioga Leaupepe, le tootoo o le Manino, Tai Toleafoa ma le faletua, faafetai tele. Ia, le lagolagosuaina o le tatou polokalame, le gata i lea, o le tatou Tagaloa Fiafia Manasse's Real Estate ma le Ray White. Se aso foi o lenei vaiaso, ona afio mai lea o le toeaina se i faatalanoaina ia tatou mataupu e tusa ai o fale, ia aemaise foi o rent ma tulaga faapena. Ona toe foi lea, faatalofa atu i le tofa Soalosetu. Ioe. Ou te iloa lena ua e toe tau ai taunuu i Samoa ma le tausi. Malo lava foi le malaga manuia, ia aemaise o le toatele o tatou i luga o le polokalame, Susuga ia Fatu, ia ma le tou foi mafutaga, faafetai, ia aemaise foi o i latou uma lava, ia sa tau fesoasoani mai, aemaise foi o latou e komeni, latou foi o lo o momoli mai faamanuiaga, faafetai atu, ia ma faamanuia atu ia te outou. A o tatou i ai la, ae le i omai tatou tama fai news ia ma nisi o vaega, tatou te le i o foi i le malologa, e i ai nai a tatou tala otooto. Ioe. Ae tatou atu muamua i le tatou malologa, a foi mai le tatou malologa, ona tatou atu lea i tala otooto. Ia ma si au tamaitala lea e fia fai atu. Ioe. E i ai sina au tamaitala, e le tele, na o sina au tamaitala e fia fai atu. Ioe. Ia, ona tatou alu lea i tatou news otooto. A o le a tatou atu muamua i le tatou malologa, ona faaauau ai lea o le tatou polokalame. Tassie Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. E vave taunuu le. Where do we go from here? Only the future knows, but we'll be there. Journey together with Digicel. O fia faatau sau fale mo le ulua'i taimi. O i ai sau KiwiSaver ma e silafiaina ona itu lelei. Ae fia maua se fautuaga lelei mo mataupu tau teugatupe, insurance, po o KiwiSaver foi. Faafesootai le auaunaga a le Afi Advisors mo se faatalatalanoaga. Meli mai i le Facebook Messenger a le Blue TV lou suafa ma le telefoni mo se faatalatalanoaga ma agavaa ai lou suafa i se se'i mo se telefoni fou o le ituaiga o le iPhone. Text i le numera 022 691 5107 and be in the draw to win the latest iPhone this Christmas. Taimi o le uati lea ua afa tonu le itula e 4 i le toe taliu mai ai o le polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu i lenei foi afiafi o le aso Gafua, aso 15 o lenei foi masina muamua o lenei tausaga 2024. Toe faatalofa atu ai ia te outou uma o lo o mafuta mai Samoa, i Upolu, Savaii, outou o lo o mafuta mai Manono ma Apolima, outou o lo o mafuta mai Amerika Samoa, Hawaii, Amerika i lona tafa tetele, Ausetalia i ona setete uma, le atu Pasefika, ia faasolo atu le lalolagi atoa, aemaise o matou i Niu Sila nei. Ia malie maia lea ua ou summarize atu le tatou faatalofa mo outou. Ia e moi ai foi le tala ta te faalogo ai i isi a tatago nei e kolaulau atu le lisi, lona uiga, e uma le itula muamua ma le lua, ia ae le i oso atu nai nisi a tatou, aua tou te popole. Lea foi tatou te fesootai e te meli mai lava i tua, ou te taumafai lava foi, ia e maua sou paganoa, ou te talanoa atu leaga e taua uma outou. Ia, i lou nei foi tagata faatauvaa. Faafetai atu, ae tatou te le i o atu i nai nisi o tatou tala otooto. Sa ou afe atu lava se i fai sina au tamai faasoa laitiiti lava i le tulaga foi i le toatele nisi na latou tusitusi mai ma melimeli mai. Ia, vaai atu foi i le vaega foi lea lea e fai mai o le a sou, sou manatu Asiata i le i nofo ia na fai ma nonofo, a pei o i ina lea sa fai mai ai nofo. Ia, lea na ou vaai atu ai, congratulations i se tasi foi o tuafafine foi, ia, i le matou va faaletusitala lava ia. Ia, e laualuga foi lau faaaloalo i le tautua a lenei foi tuafafine, tulou foi ia le afioga i le Lilomaiava, ma lau suafa ia Maina, Maina Vai, ia, le faletua o le Susuga i le Malu o le Malo, ia, ia Nanai o lo o fai ma malu o le tatou Tamaitai Palemia, ia, i lana puipuiga foi e ala mai, ia, i le tautua faamalu o le Malo. Ia, le tuafafine la ia Maina Vai, congratulations, silafia lelei lava e Maina, ua leva ona matou galulue faatasi foi muamua sa matou tusitala foi i le Samoa Times, ia, aemaise foi o le galuega vaavaalua lava faatusitala. Ou te iloa koe pau lava ia ma ese ma Gaigisi, koe pau lava ia o si teine lea e talanoa mai aka ika i Samoa i le tele o le au tusitala. Ia, ma le tofa ia Pulu Lance Pulu. Ioe, a o isi au vaega, ia ua e sao ai le pese a Misi Luki foi lele. Na uma o le faiga palota fai mai, ia ua te i au faapela mai nei gutu po o le a la ka mea. E toe foi la lau tala, ou vaavaai atu, ia ua sa mala foi e le toatele ia tulaga foi i le tapaina o ipu i le tulaga foi lea na faaaogaina mai ai ia ipu mataetae, tulou, lea tai faapea, ae leaga la pei e manaia ia o ipu i le, ia o au foi ia, sa muamua, sa iite lava lou mafaufau, aua leaga a outou fesili i le na tusilima ma faapogai tulou i suafa ma nofo, ia, o le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, ae i lona tulaga faatama aiga, le tama matamata nonofo o le Afioga i le Tuimalealiifano, tulou. Ia, ona fesili laia, ia, aua e pei o nofo nei lea ua taualuga a ua faaaoga mai ai la ipu ia. Ia, na sao, e le i sao, e le i sese lava lau iite, tulou lava le faafofoga, e le i sese lava lau, na matou faasoa ma nai nisi lava na matou talanoa i tua, ou fai atu lau tala, mulimuli tatou vaai i se faamaninoga o le mea lea, ae e i ai lou talitonuga, leaga o lea ou te faalogologo atu ua pepesi, ua tau toe pepesi le faamai i Samoa. Ou te manatu o le faiga lea la na fai ai le mea lea. Ia, which is o lea la ua ou vaai atu i le aumaiga o le faamaninoga i nai nisi. Pei foi la o le tuafafine, tulou le suafa Lilomaiava, le afioga ia Lilomaiava Maina. Ia, e sao lava la, e le i sese lava la lau iite o puipuiga o le Koviti. O lau la faasoa ou te fesoasoani ai au i le mataupu lea, ae le fai ai. A outou fesili mai pe o le a le faiga sa inu ai a matou ava i nei, leaga na fai ava a le Malo i nei. E molimau la le afioga i le Sao Faapito, oi le afioga i le ia Aupito, ua ou taua le suafa o le sa avea ma Minisita ma faipule umi, o le matua umi lava na faipule ia matou i Aukilani nei. E na te molimauina lau tala lea. Ina ua pati ava o feiloaiga a matou lava i ai nei ma tau asu ipu, e i ai ia Minisita ma le Palemia ma i latou Faauluuluga o Matagaluega i taimi ia o le Koviti, sa matou faaaoga ai foi ipu faapea a o tama plastic. Ia, na ona avatu faapena, sa matou faaaogaina ai ia tama ia. Ia tama foi lele e asu, o le faiga la matou, e asu lava i le ipu tauava. Ia na alu atu loa lea, a la ua taofi mai e le tagata lana ia ipu plastic. Ia leaga foi o se o fai mai si matou faifeau e fai foi ma le poto i le isi taimi. Ioe. E uu lava la i le tagata lana ia ipu plastic foi lele, e alu atu le tautuava sasaa ai lana ava i totonu, ia ona fai lea o lana faamanuia, leaga e matua strict lava i lalo o taiala a le soifua maloloina, e matua faasaina ona feinu uma i se ipu se tasi. Ia, o tulaga na sa i ai. Ia te au la ia, pau lena o le faamaninoga ia. Now, o le fesili, faamata e sa tatau ona fai se isi fuafuaga ma tulaga, ia, ai seiloga a e fua la e oe, ai seiloga e 200 ipu tauava. Ia ai foi la se ioe, ituaiga mea foi lele seivagana au faapea mai le tofa ma le, le malelega a le afioga i le Tama a Aiga ma le Faapogai o Nofo. Outou uma ia la nofo, sau le tagata ma aumai lana ipu tauava. A, faakaitaiga, sau le tagata ma aumai lana ia ipu tauava. Ia, e fuafua la i ai le ituaiga mea lena, ia, a ona, ae ia te au ia, se e i upu a le atunuu, e le o le lauamanu, a o le faamuli o atu. A, ua kau ke, se ua kau ke mulimuli le lauamanu. Ioe, tatou kulikuli makagau le faamuli o atu. Ua laga e, e lau a o le fiso e lau o le tolo, ae ala e tasi i le mauga i olo. O le ala foi lea e afua matagi ai ia vaogagana a le atunuu ma faapea mai, o le fuaka ma lona lou, ioe, o le tai ma lona taaga, ioe, o le i'a foi ma lona matimati. E mafua i se a nei upu? E silafia lelei e toeaiina le aufai, vaivai pei, o fomai lava mafaufau o toeaiina nei. Fatu le tofa loloto a nei, nai nei toeaiina ua a, faiilagi, latou na amatamea i nei upu a le atunuu. So le o polofesa a tagata. O faiga latou silafia, o le fuata ma lona lou. A, a tulaga faapena. Ia, lua o le vaega, ona o nei ona pō, ua pue i camera. E fai atu lau tala lea, o le toatele o le aumai kaulaulu i luga o mea nei o social media. Se fai atu lava, e le, ua le sii se vae, ua le, ioe, o le toatele o le aufaimanatu. A o le mea muamua ta te fai atu ai la tatala, ua atili aasa le mea o le faitio. Ia, na, ta te le o fai atu a mea, o tagata la na saofafai ai nofo ia, na i ai le latou faatofalaiga. O le a le uiga o lea upu o le tofa? O le tofa, o le faatofalaiga, o le faaiuga. Yes. A tuu i le va o gagana faamatai, o le tofa. Ae a tuu mai le gagana o aso uma e faamanino ai i fanau laiti ma i latou e le o malamalama, o le faaiuga. Yes. O le a le faaiuga la ua aumai? Aloaia. O le a la le tofa ua sasaa mai? Ia, o lena. E sili le puipui agai loa le tau togafitia. La ua aumai le reason. Tatou talia, ia o le a le mea e, ia se i fai atu la lau fesili la lea. O lau fesili la lea ou te tuu atua ia i le toatele lea e faasea. Aua e le faapea na o, tulou, na o Falelatai a mea o le faalauteleina. O lau la fesili, o le fea o le kapa i le ipu lea ona o le faamai ma le tagata e le o matai, e le o alu atu i Samoa? Ia, o fea la o mea na e te iloa e sili atu na? O le uiga lena lea ta te fai atu ai. O fea o le kapa i le ipu lea ona o i ai le mafuaaga tatau ma le ua omai fai nofo i fale taavale i atunuu i fafo. O fea la o ngā mea e matua laualuga le sui faavae? Ia, manatua mai. O mea la na e tatau ona e fetalai ai. E tatau ona e fetalai. Lua, se o toe tago e tuutuu atu te isi la i tua. O e a lea e, o e a lea e, fa, lea e faasoa, a lea e, e ke faapea e ke kākāmau. O lau fesili ia te oe, o se ipu popo na ulu ai, o se ipu popo na fai ai le, na fai ai, na asu, na tau asu ai le alofi o le Malietoa ma le Tuimanua. Ah, o se ipu popo. E a lea la ua ta fai atu faapena. Ioe, o e lea e te, o le isi tagata, e vaai loa i le laualuga o se mea, on the surface, faitio loa. Ioe, e vaai loa i le laualuga o se mea, solo loa le faitio. Oi, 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 oi. Ha. Ae leai ma se i e tuutuu loloto. A tatou ola, o ana fea, se i tali, o le fea, po o ana fea na puga mai ai le, le, le ipu lea tauava. A, o le fea ma, ma ana fea na tupu mai lena mea. A e alu e tulituli matai, a e alu e tulituli matai uma alofi sa. A, ia, aemaise lava lea ua ou tago e faa, a, ma, ma taosi atu ia te oe le, le alofi sa na fai le, e le susuga i le Malietoa ma le afioga i le Tuimanua. Kaisamasama. ia ae maua uma mai ai. A, e le i ai se tagoa. Aua a e faasea la, o le a e faasea foi la, e le tatau ona aumai se tagoa. O le a le upu, le a le na maua mai i ina le toga? Na maua i ina le toga a le aiga a le Malietoa. Ioe, o le lau taamu tafea. Na mafua i se a? O le lau taamu lea na faaaoga e fai ai le ava i luga. Ia lena, le uiga lena ia ta te fai atu ai. Ia, o lau la lena tamai faasoa. A na faapea mai, ma se i fai atu la te tala lea, a na faapea mai lava, e leai lava se mafuaaga tulou, e pau lava o style o le, o le faiga ia, ia atonu la, ia ua maua la sina tamai vaisua foi lele e tau, e tau fesiligia ai, aua leaga e faapena. Ae afai o la e aumai le mafuaaga, ae o le mafuaaga e mai ai le ola ma le, a, le magalo aua tulou le faamai tau faafefege, ia a mea foi lenei faamai se. Ioe, e faifai lava o ita i lenei faamai. Aua a tatou, ia taatia loa la le, taatia le, taatia nei le, le, le vaega lea na tupu mai na i si afioaga foi i Falelatai, tulou le, a. Ae o lenei faamai, ua matua fai ma, ma fili le mautu. Ua matuai fai ma fili le mautu. Ioe. O lea e fai atu la tatala, ou te fai atu o le vevesi na i ai nei i le faiga o nei tui. Ua vevesi lava ma tulaga uma. Ia a lea ua, ua uma atu lava ma moumou malie. Ae ua ka vaai atu foi i tusitusiga a isi foi a fomai le tasia solo mai foi a isi tagata atamamai ma le aufaifailoga. Ua matua soona nunumi lava. Ia, ka ilo atu ai i ai. Ae ui o lea, e le autele sa tatala ia i lena vaega i le faamai ua laga pe aga ka fai atu, e gata lava le malosi o la e talatalanoa ia i mea e gata ai lota, lota iloa, a o mea ia faale-soifua maloloina, ia taatia atu pea ia i latou o lo o latou i ai ia le tomai faapitoa e tusa ai. Ae na o soka ikeike foi lele, mo ta faapea ifo, ue, vai o lea lava e pipisi, e oo ia matou i Niu Sila, o lea foi ua toe fautuaina le toe fai o isi tui ma isi mau mea. Ia fai mai o lea lava e pipisi le Koviti, a ua matua leai ma se isi o toe faapea mai ua toe tau tulou le gagana o tau faaola mai le i le ICU pei o mea na aumai ai lava i taimi ona o le Koviti. E i ai foi isi o lea ou te iloa till now e le i faia ni o latou tui puipui o le Koviti. Ia ae o lea lava e matua soifua maloloina lelei. Ia e ui o lea, o si motugaafa lena i sina vaega foi. Ia ae taatia ia ia i, ioe, ia le paia o le Aiga Tauaana aemaise foi o latou nofo sa vaeatu le susu o le afio o le Ao Mamalu o le Malo, ia ma le paia o aiga ma taatia o la ia latou lava faatofalaiga e tusa ai o le a lea mataupu. Ae o le tatou te le i o i nai nisi o tatou update, ia ua ou te iloa nisi o vaega ia e koneki mai i tatou update mai i Samoa. Ia, faafetai foi i nisi o i latou na tanofi send mai ia te au ia se si kamai vaega ou te fia pai atu i le vaega lea, me i ese lea o au ia. Toatele lava nisi o lo o tanofi send mai ia te au, aemaise ia. Now, se i toe fai atu lava la tatala lea. First and foremost, if anything have to do with mea nei o fake pages, faamolemole, aemaise lava outou ia ua ou taliaina atu na e avea outou ma kako felegi. A faapea e te maua ni fafantala whatsoever, o pages ia tou te tau, a tou lailoa lava, o pages nei o le SSIG, o Lapi, o a uma lava na amata mai lava i le faavae o Samoa ma isi na mau, o tama ia, ua leva ona liu malala i lou olaga. Ioe, ua leva ona liu malala nei ituaiga pages. No can. Faamolemole. Any fake pages, fake news or whatsoever, e aumai i se fake page. Faamolemole, lea ua ou toe fai atu lava ia te oe lea e te meli lea e te add mai au na ou tago lea accept oe na e tago loa lea amata ona send. No. A alualu foi se taimi tulou lava ua e vaai ua ou poloka atua oe. Ia na e silafia lea, o lea ua ou faamaninoa fai atu faafia lenei vaega faamolemole. Aua e te aumaia fua e maimau ai le taimi, e maimau. Afai foi e te silafia e na e te talitonu ai, ia, that's your problem. Ou te faafetai lava ona o lo outou alolofa, you know. I thank you that you care. Thank you. Faafetai tele lava. But ou te le moomia lena faamolemole. Ou te le moomia na lapisi. I have blocked all of those fake pages. Ioe, I have blocked all of them. Ioe, o a uma a sa Samoa, o a uma a soonga loke, soonga lole, o a, o a uma a, you name it. Ioe, o Maguiki, o Magulapoa, o Maguki. Atu le faafofoga le, ioe, they're all out of my life ma, ma lau, ma lau Facebook page. Please. So, ou te le, and if you could please respect that. Aua tou te toe send ina mai ma atou lailoa lava. Ae o nisi ia na tagofi send mai la, se vagana ai, nai vaega la e fai mai e tagata i o latou foliga sao, i o latou tuuaiga sao. Aemaise lava le aualii e, a, ia, ou te le mind ina la lena tulaga foi le ia, ae o, e pei la o le, o le vaega o le video lea na aumai na send mai e se isi, i tasi o nai tagata ia te au. Ou vaai atu la ia lea, lea na ala ai na fai atu lau si au tamai post foi lea fai atu i luga. Sorry. A uma, e na ona ou fai atu faapea, and I'll explain this foi le, ou te le o, e le matter ia te au lenei tagata. Ioe, e leai sona taua o lenei tagata i lou olaga. A o lau tala lea. Atonu o la e taua au iā ia. E fia talatalanoa mai fua ia te au ia. Ioe, ma faailoa mai ai le tiga tele o lona loto ma le leaga tele o lona loto ia te au. So le uiga la o lau tala, e le taua lea alii ia au. Muamua, e le taua lo, e le ka, o lona matai tulou lava foi paia o Salevalasi ma, ma, e le taua a oo i le level faamatai. Se e le aia le mo le mea o le pausisi i le faletele. Ia, lea ua ou talanoa ma talanoa faamatai. Oso i laupaga. Ioe. E i ai matai faatulou, faamatai faale-Alataua a matou i Satupaitea. Ka malaga e ke. Ioe. Ka malaga e kou te feagai. E le aia le siusiu i le kumukumu. O le ala lena lea ou te talanoa atu ai faapea e osooso lenei. Ou te le fia taua le suafa leaga e maimau ai fua le taimi. Ae pei lava ona ou fai atu, ou te le amanaia, faafetai ia te outou, ke le, ke le, he is no good i lou olaga lenei tagata. Ae ou te lagona o le tele ia o se taua o lou olaga mo lenei tagata. E fiafia e tautau pea, e le mafai ona moe, atonu o lo o ou taoto i lo la va ma lona toalua, tulou le faafofoga a le atunuu, i ona mafaufauga. Ia, ou te lagona o la ou te taoto ai i lo la va. A moe i le po, e, e, e iloa pe te i ua te i si ona toalua, ua tago le lea kee foi lele. Ia, e le iloa pe te i ua moe vavale, tuma le tulou le gutu o si ona toalua. Ae ua faapea mai si ona toalua, what, what's wrong? Oh, sorry, I thought I'm punching this guy. Ia, se vaai e, e galoma, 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 out of the blue, na ou alu ou, ou toe, ou tago loa matamata le, ia, ia le faatalanoaga. E matua leai ma se mea e, e aiga ai le, le, le faafesili lea na fai atu e, e, e i laua ia e, a, i Ausetalia. E ai, e, e, e foi le, e fai ai ma lou igoa ma au. A o le a faatofa si alii. O le a faatofa si alii. So le ai ou toe kolosi ae ai ona luma. So, ae vaai la i le sau. Sau ai loa ma lenei tala. Ae se i ou tago la e, na ou tago e, e analyse atu ia te oe. Oe le tagata vaivai tele. Se i fai atu lau tala lea. Lea la lau tago ou te tuualalo atu ia oe e koe faasaosao ai lou mafaufau. Ma faasaosao ai le faiga o, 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 o au faamatalaga. Na alo e koe makamaka lau tautalaga na e fai i luga i ina. Te le fia taua lou igoa, it's not worth it on i lau show. But you know exactly who I'm talking about. Alu e koe makamaka lau faatalanoaga lena aemaise lava le siui. O le manino ia o au upu na e fai mai, e te le fia kali e fai mai e manaia ia ae omai foliga sao. Fai mai e, e, o mea pepelo o a uma nei mau tala na e faia kuuai solo ai nai tagata io i latou foi o lo o i pages ia lea e, lea e, e faafetoaia atu foi le lau lafi na e te lafi mai ai. Aua leaga o le gagana lea na e faaaogaina i luga, vai e te toe tau mai lava e oe oe. E leai lava sau mea o fai atuga, e toe sau lava oe toe tau mai oe. O le a le uiga o lau faamatalaga? Ua alu alu si au amio, te i ae oso fai fatu lenei, Fatu lenei tala, ae manatua, o mea nei, pei lava na ou vaai atu foi na aumai e ni fake pages. A ua tou silasila la Samoa lea ua expose ai i. Lea ua expose i tagata nei e toatolu, latou te toe omai ma faamoi tala a fake pages. Muamua, o le Taitai o le Itu Agai ia Tuilaepa. Now, ou te le fatua ni tala leaga e talitonu atu le toatele, e talitonu atu Samoa i lau tala lea e fai atu, na ia tou mea faapaole ma tou oleolegia ia. A o au foi ou te tautala sao lava i le, i le truth, i le fact. Lea ua toatolu ai i i, i le alii lea, tagata ia ua omai faamoi fake pages. Muamua, o Tuilaepa ma Limoni, po o le, po o le tofa ia Lealailepule. A le na omai faamoi fake pages ae fai mai e sao tulou lava le afioga ia Vaele, o Vaele na maliu ai. Remember, faamalulu atu ai ia te outou ia tou te le fiafia e talanoa i mataupu pe faafofoga mai i mataupu ia. Leai, onosai mai pea. Leaga o au ou te tago faamanino, ou te tago avatu le faamaninoga, ou te le fatua se tala. Manatua la, o Tuilaepa lava ma Lealailepule, na muamua lava o lava i le, i le, i le polokalame lea ma fai mai, ia lele ua fai mai, ua alu le faletua o Vaele, le afioga ia Tupuola, ua faatuese ma tautino. Mulimuli ane, e oo mai i luga Tupuola, a, Mati mai Vasa, leai se mea faapena na tupu. Taumafai atu le Ofisa o Leoleo, finally maua mai le latou tali, e leai se mea faapena na tupu. O ai la lea na talitonu i le fake page? O i e faavae mai ai ni taitaiga o ni faigamalo pe a toe omai nei tagata. Lau tala lea la fai atu, Samoa, tapena ai mo le isi faiga palota. Leaga o le fact, e i ai le point lea ou te avatua. E tou te fia talitonuina ni ituaiga taitai e o faalogologo i fake pages, na omai laia olegia ai le atunuu. Leaga o lea ua maua le, ua mausali lau mau lea. Po o le a foi tou tau faafefe fai mai, e leai ou te le o fatua se tala. A lea ua uma ona faamanino mai e le Afioga i le Komesina, e leai lava se ga mea tou e le i feiloai ma le Afioga ia Tupuola Matimati mai Vasa tulou, ia le, le, le faletua, e le i tupu se ga mea. Now, aisea ua le toe, aisea ua tou le toe fesiligia ai Tuilaepa, a o fea ea la lau tala na e fai mai ai nei? Na e fai mai a fai la o Vaele, lona uiga o Laauli foi lea i tua o le mea lea. Le a le a ua le toe omai e faamanino mai lena mea? Le a le mea ua saveu ai i lalo o le fala? Le a le mea ua, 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 ua salu ai i lalo o le kapeta lena mea? O le tau a outou o lea o le atunuu, o le atunuu matua tulou matua pogisa ma tauaso. O le tou tau a o gā e talitonu Samoa i mea na outou faia i ngā vaitaimi. No, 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 no. O le aualii toalua la ia, na muamua ao mai ma le ituaiga mau lea, fai mai e faamoi. Ia, leaga foi o laua na omai, ae quote mai, e quote mai i le tala na faatupu e le fake page. Tulou. Fai mai usiga i pufai. Ioe. Lea la ua kami mai ai ma le tagata lea. Le na oso ae aga po, kafao kafao i Samoa, a. Oso ae aga po. Ae faaiu ai le oso mai ia te au. Ae oso mai fau lenei tala. Ia, o lea ua ia au lau video ma le kou polokalame. Lea ua uma ona tapena faalelei. E leai sau, e leai au tala tele e fai atu i luga i. Ioe. Ae faafetai, o lea la ua e toe faailoa mai lava e oe oe. Lea e te lafi i tua o fake pages. Ia o fea ni mea e te osooso mai ma au fake pages fia months ago, ioe, na aumai ai ia tusitusiga pei ona ou fai atu ou te le ano ai. A o lea ua e toe sau i luma e toe gagana mai ai. Aua e vaai la tatou, e te le iloa lafi. E te le iloa lafi. E te pisa fua a, ma e onosi fua iā Samuelu ma a, ae e te le iloa lafi. Ioe, matua e le iloa lena. Mafua i se a? Leaga e tasi lava lau vaai atu i le ituaiga talanoa lea na e faaaogaina, e sao ai le tala a le palagi foi lele. I think you are under the influence. Ia, ka iloa po o le a le influence nga. But I think you are under influence. of something. Aua o le mea lena e maua e pei tou te lalafi, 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 e na o ngā, a, e na o ngā haipima o le mafaufau ae vaai i le omai i luga pala, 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 pala. Ia na o na uma lava foi ua toe pepe i lalo, ailoga e fiu e fafagu i luga e feala ia o la e momoe lava. Ah. Ia, aumai ai lea o nei mau tala ma nei mau mea. Ia, ua uma ona, ua uma ona fai mai faaigoa mai ka ika, ioe, tulou o le laumei. Laumei, faiaga, faasua si au tama, ua i ai le moega. Aumai, aumai o se, soli. Ioe. O ia, aumai nisi, nisi niu sao. Soli. Ia, a lea foi ua oso mai, fai mai, fai mai soli, o le alii lea sa faafafine sago. Kafiona e. Ah, soli. Ioe. O lau faasilasilaga faalauaitele. Afai o maua mai e oe le faafafine lea. Afai o e maua mai po o fea lava, pe ua e toeaina foi, po o oe, ae vaai, I'm not, I'm not joking. Ioe, ae vaai, aua le osooso mai oe le faafafine lea ua fia manao mai i le taimi lenei. Sorry. Matua, matuai talie lava nai au friends faafafine. Ala, ka fio la e, e sao ai faale, e sao ai faale foi le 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 i le le kongo ia. Ia, taimi na e masani na atu i voli e fai o i, i, i laulia o taalo la si ma lau faale. Carol, oi foi, leai e le o o Carol ia, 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 ia oi malie. Ah. Oi foi, oi foi ia, ia, ia foi ia le nickname o faale le, le e alu soo ai tatou i, i le voli. Brother, brother. Ngā kongu a, e sao ai ia, ia, ia brother. Ui vai la too sure. Sorry. Ioe, leai, o la e moe a Carol. Carol, ia, i le, i le, Susuga ia Laauli, Fatu, oi ku, talofa e. Ioe, e i le suafa o, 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 o Susuga ia Fatu. O nei nei, ia tulou, ua taua, a, ua taua nai suafa o nei nei. Ae se i fai atu la, se i toe foi mai la i tua i lau tama lea. E ke iloa, ke iloa outou le mea malie, se i fai atu lau tala. E i ai le tagata na meli mai ia te au, ma fa, ma talanoa ma fai mai. Sa vasega ma si, ma si, ma si, ma si fafine a tamaitai po o se tinā lea ua, lea e nonofo ma, ma le, ma, ma le alii lea lea e pisapisa mai. Sa vasega i le kolisi. Ae fai mai la le faamatalaga a le tagata lea, ua e laitiiti, vaai i ai ou te nofo, o lea ou te nofo, o faamaumauga e fai mai, e laitiiti la le alii lea, e matua ai si ona toalua. E matua ai si ona toalua ae laitiiti la i tausaga i o i le aoga i kolisi. Ae fai mai la le tagata, a le tala a si, a si tagata lea na vili mai matou talanoa, fai mai, ia o aso na, fai mai, ia o lau best friend na ia, a, o lau best friend na ia, tau loa lea ma le, ma le tagata lea e mafuta i ai le, le, le ula lea, lea foi ua osooso mai ma aga mea ia. Fai mai, ia o aso na, e tau-mulimuli solo lava le alii na pei se faafafine i kolisi. Ia, ua tatou vaai la tatou i ai. Ia, fai mai, o aso la na, matou te feoai lava matou ma, ia, tau loa le suafa o si, a, si mafine lea ua la nonofo. Ia, po o le mea ea o toe nonofo pe le o toe nonofo. Fai mai, a o taimi na, e mulimuli, e femulimuli lava ia ia le alii lena. E pei se faafa, o aso ia, e le i amanaia e sa pei e tau faafafine. Ia, e sao. O lea la, o le mea la lea ua tupu, o lea la tau au na eueu mai faafafine. Tulou, with much and due respect ia i latou ua taua o faafafine. So lei, o lea la tau kukulei mai alii lua mea, alii ma lau tama na i gani. Ia, ae a faapea foi, o aso ia, a, o aso ia ua laga, ioe, o taimi ia e tau fao foi lele ia tamaitai ia, tulou, ia. A faapea la sa e filofilo mai ai ma lau susuga o oe o le faafafine ae sa e fia sau foi la, ia, ia faamalulu atu, faamalulu atu lava la, leai, leai e le, ia lena, o le tulaga la lena, lea e i ai ia si, a, se tuu ia nga, se i fai atu lau tala, lau, ae uma loa lea ua ou te iloa, pei lava o lea ua join mai ia au tama. ua ta foi ma le lima. E taualuga atu ai faapea lau tala i le mataupu lea. Alu e tausi mamalu lou matai. E lau fautua atu faapena. Alu e tausi mamalu le matai, leaga e aulu tafega, ae selefutia ai Vaisigano. E ia te oe e te lauasa mau mea fai. Ioe. E ia te oe e te lauasa solo ma e aveave tupe i tagata e sue ai au faiga uo. Ua uma ua uma ngā. E te fia faauo, e te alu i te fia faauo i tagata sao fai pisinisi ma a lea foi ua e tele ai latou e meli mai foi Ausetalia i nai au mea na e fai Ausetalia i au taavale na e faatau ma nai tagata e agatonu nā mea ma tulaga faapena. Ae pei ona ou fai atu, e le maʻimau se taimi ou te tago ifo e fai atu nā mea. Because e le o au o se tagata e fai faasalalauga tau faaleaga fua. No. A o informations ma mea ia e ka'u mai e tagata e uiga ia te oe, e matautia. Tulou lava. Na ona ou faapena atu, e matua matautia. E oo i lou toalua o lo oulua nonofo, o lea i inei le tagata na la nonofo muamua, o la e sue mai foi i Samoa. Tasi lena mataupu lau Afioga i le Loia Sili. Ioe. O fea o i ai lena mataupu? Le a le mea ua tuai ai ona aumai se... Ioe. Toeitiiti lava o tatano faasino atu ia oe le address la i ai. I inei. Ia ua fai la i ai. O le tele o ngā mea. A o le tagata tonu lava lena e ona le toalua lea e te... Ia. O le tagata lena e ona le pasi lea e te, lea e te fealuai mai ai. E pei lava la ona ta fai atu. Ah. O le tele ia o nei mau ola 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 o le matautia pe faapenei le faila o mea ia lea na aumai uma e tagata. E le o ni fake pages la. E le o ni fake pages. Mai uma e tagata na e tou te fegalegaleai, o tagata matou te iloa, o tagata uma ua inoino fua ia te oe, o tagata o lou nuu ma lou aiga. E melimeli mai tua ma faapena mai. A fai la oe le, e ke tago fatu la ia fake news. E ua lea la ou fai atu nei and I'm challenging you. Ioe, o lea ua ou download ina lau ori lea na fai. E le avatua ni au folafolaga i luga i i. Ae ia e tapena, tago e aveifo uma faamaumauga o na mea. Sue po o ai po o a tausaga e fa, a o ai lea faafafine ma lea faafafine ma lea. Ioe, tago e tapena uma mai. Ua ou te iloa e toeitiiti pe afai e sao uma tala ia faapea mai o oe e ke lavea i mea ia o mea papae ma mea na. Ua tele tausaga o ou affiliate leaga sa ou leoleo falepuipui, corrections. Ua leva la ona ou malamalama i awareness ma tulaga o le tagata foi lele e ova. E ova i le aisa. Na sau loa laia soona tauai mai ma ma a, uma loa lea ua matua pe le agafaia. Ia ae toe mafaufau ae gaue. Ua ova ea foi nai au mea na fai. Ioe. Tago la e tapena mai foi le suesuega o na mea ma na tulaga. Mea lea ua ou fai atu ia te oe. Ae a e fia manao mai i le mea ia ou te talanoa atu ai, ou te le tau fai atu ia te oe na mea, o lea e ua talanoa mai ai maa ma mukia ua faatoa fuga. Tulaga na. O le ala foi lea ala ai ona e ita ita ia te au. O le mafuaaga lea ala ai ona e ita lava ia te au. Leaga e uso lua taitoalua ma le o le tuuaia i le mea lea na lavea ai le tama lea i Vaitele. E uso lua taitoalua. Ioe, e uso lua taitoalua, e tau fai poo uma foi o lua ulu, ae ua tauvalea atu ai ma le aiga sa ulu popo o ia oulua. Ia, o le mea la lena lea e mafua ai ona e onosi fua, ma e aiā fua e le o oe o se tagata e taua tele i o matou olaga faafaasalalau. Ma e osooso e te fia niuali ai fua i luga o le mea lenei, ma tau sue ai fua sou lanu, me i mau fua le taimi. E sau taimi e, mea na ou fatua, e le worthy lou igoa i luga o lenei polokalame starting this year 2024. Ia, sauni ae fatu ae se isi tala, aua ou te iloa e uma ae nei na e faapea mai na ma tulou ma le ma nonofo ma le faafafine e una sau ae se isi mea ua e toe fake, ua e toe fake foi e faapea mai, ia o le alii na tulou na maitaga ai, tulou a Samoa na maitaga ai le moa o le matou. E iuga, e iuga alu alu faapea mai, na ma feoai ma se monkey. That's fine. Ai ke iloa. O lau tala lea ou te fai atu. One thing, ka atu loa lea leaga lea ua join mai ia tatou atu le malologa ia ona, ona faafeiloai lea o nai au, au tama fai news. Tasi lava le mea lea o le a ou fai atu ia te oe. Ou te tatalo lava pea i le Atua ina ia aveese lena loto e leaga mo oe. Atonu o le mafuaaga lena ua faaopoopo ai lou paee. E le gata ai o mea o lo o e faia, ia ae ua atili ai ma lou loto. Vaai oe i oso sou mai, vaai oe i oso lou fatu. Ioe, o lau fautuaga ou te tatalo ma ou tulivae i le Atua, faamanuia ia oe. Ioe, faamanuia aku ia oe. I pray for his blessings, ia, ma mea uma. Ia pulea e le filemu lou loto. Aveese ngā mea ma oe la, maimau lou tagata, maimau le palealii o le foafoaga a le Atua, le faaleagaina e lou loto tiga, the spirit of bitterness. Ioe, lou loto ua matua leaga tele. Tatou atu le malologa, a foi mai, pei o lea ua maua le join mai au kama ia, ia, i lenei vaega o le afiafi. Tassie Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Cell. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life. From interior to exterior, you can change the look of any project you have. From auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Hello? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No. No. Kalaisi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Journey together with Digicel. Le taimi o le ua le 15 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise le polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu aemaise foi o le tatou tautai ae around the world i aso gafua taitasi. Ou te fiafia e faailoa atu, ia o lea ua gasolosolo taitasi mai le matou vaega i luga. O lea lava e, ou te fiafia foi e faailoa atu, o lea ua i ai le tatou sui sooupu mai Hawaii. Ioe. Ia, lea toeitiiti lava la e kauseki mai le camera le tamaloa. Ia, ae fiafia lava e faailoa atu o lea ua muamua mai foi le sa folau o le tatou sui mai Samoa. Ia, the man himself, Susuga ia Mau Hunt, ua toatele i latou ua mulimulitai, ua alolofa i ai. Ioe, e fia fusi ia te ia, e fia pai ia te ia, e fia sogi, e fia faaoolima foi ia te ia. I lenei vaega o le afiafi, faatalofa, ia, ma faafeiloai atu i si o tatou atunuu i Samoa, i lau Susuga Mau Hunt i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafeiloai nei itula afiafi, i le suafa manumalo o le Alii Faaola Iesu Keriso, i lau Susuga Asiata le fofoga o le tatou polokalame matagofie, e ona lauiloa ai ia Sa, o le mea lea ua i le polokalame o oe sole ua matua sili le lauiloa atu i nei Samoa alii. Ia leai se itu o Samoa nei o faapea ona le faafofoga i lau polokalame o le tautai ae mai le tatou alaata foi o le Blue TV. Ia, faafeiloai atu nei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu nai o tatou aiga ma uo ua mafuta mai, uo ma paaga i le tatou polokalame, ae le gata i lea, ia, o le aiga Sa Levi, po o fea lava le fatafaitaulaga o lo o faapea ona galue mai ai, ia, faafetai mo talosaga. Ua maea atu le lava aso o tatalo ma anapogi, ia, atonu sa tau fai tatalo mai Samoa atoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia, aemaise si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, faafeiloai atu ai i lenei itula afiafi i tatou polokalame. Ia, toeitiiti toai mai le sa, ua i ai le tatou sui mai, ua i ai le tatou sui mai Hawaii. Ia, a ou te iloa leaga lea na faagoi teisi mai ia le ta tama fai news mai Ausetalia, ua pisi le ofisa o le tamaloa. E tau tuai mai la i se pe afa itula, ae le afaina lea. Ae muamua lava lau faafesili atu i lau susuga Mau. O lea ou te taumate o lea e fesili mai tagata pe ni fuamoa na i luma o lou ofu pe po o ni paepaemaa, o le a se vaaiga leaga o lea e taumate le mamalu o le atunuu i le laei matautia lea e te laei mai ai. Faafetai Asiata mo le faafesili. Ia, o le tulaga e pei ona na afea foi e lau faafesili, ua tou vaai mai i le ofu lea ou te ofu ai, a, e fou foi i le tou tilotilo. A, ma o le fesili tusa ai mea ia pe ni fuamoa, o penina mulimuli lava ia na taatitia i autafa o le mea lea na goto le Titanic. A, ia lea ua ula atu ai le ulupoa o le afiafi lenei. Ma le agaga faaaloalo. Ia, ia, o lea ou te matau atu pei lava lea ua maua mai ma le, a, lea ua sao mai ma le vaa o le tatou sui mai Hawaii. Ioe, ou te fiafia e faailoa atu, se i uma tatou toe o e toe sue mai penina a le alii lea. A o lea ou te faapea au ia, Faapea au ia lei faamalulu atu a Mau. O lou ke faapea au ia o ni fuamoa foi ia po o ni a ia o lea foi ke vaai atu i lea aualii ia fai mai pei ni pei ni pei ni ulu popoo foi. Ia ae ui o lea, ia a faapea o lea ua maua mai e le sui mai Ause a Hawaii i luga o le tatou polokalame o le Tautai Ae, ou te fiafia e faailoa atu o lea ua avea le tofa ia Ituau Malosi a Sione Tuavela AKA Waikiki, Mister Waikiki, ia o se tama ua iloga foi i tulaga o faasalalauga i, i leitio lava a la leo Samoa i Hawaii, ia i sootaga ma ala ata ma ala leitio i Samoa, aemaise foi o Niu Sila nei. Ia, ou te iloa lea ua maua lona avanoa i luga o le tatou polokalame. Faatalofa atu, ia, i lau faautautaga Ituau Malosi, ia, po o Mister Waikiki i lenei vaega o le afiafi. Aloha. Malo le soifua. Ua lagona mai ka ika faamolemole. Ia, lea ua manaia, 100%. Saunoa. Ia, faafetai lava. Malo lava le soifua manuia i lenei, lenei aso, leaga o le aso, aso gafua lenei ia outou, ia, a o le aso sa lenei ia matou. Ia, o lea foi faatoa tuua mai sauniga, ia, na, na tuu lava i luma o le Alii i le polokalama ina ia sao ma uli i lenei afiafi. Malo lava le soifua manuia. Ia, tatou fai faamalo i le agalelei o le Atua. O lea e te tau mai o lea faatoa uma ona ou fesiligia ia, ia mea o penina aulelei e luma o le laei o le uso ia Mau. Ia, o le faafesili atu ae i lenei vaega foi e lelei lava foi le lafo o le avanoa lenei i lau Susuga Waikiki, faaaoga ia suafa ua ua lauiloa ai ma sila maimoa ai le toatele o le atunuu i lau, i lau tofa foi po o lau susuga i lau tautua. Ae maua lenei paganoa ona o lea foi ua faatoa e maua le laolao lenei tatou te talatalanoa ma aumai ni nai tatou lipoti foi ma ni motugaafa o mea o lo o tutupu. Ae lafo atu pea le avanoa lenei, faafeiloai atu. Ia se te tulei saunoa, sina faamaninoga foi o o lau susuga po o lau tofa foi i lau tautua ma le auaunaga i nisi o vaega sa i ai muamua. Ia, aua o le tagata ma lona faasinomaga e lelei foi ona motu o le pa ua silafia mo le mamalu lautele o le tatou au maimoa i lenei vaega o le afiafi. Avatu le avanoa lenei faamolemole lava Waikiki. Faafetai lava mo le faafesili. Ia, o, o i nei Hawai'i sa ou tautua ai i le leitio, leitio Samoa i nei Hawai'i. Ia, sa tele lava foi nai vaega sa tautua i ai, e le gata i Talafou, i le afiafi ma le afiafi, ia aemaise ai foi o nisi o polokalama o le, o le tumanu ae le tuulogologo i le aganuu. Ia, o i ina sa fesoasoani ai foi i nisi o le tatou atunuu o alaala ma papaaao foi i nei Hawaii, ia aemaise ai foi o tala atu o lenei foi itu i nisi foi o Samoa o lo o papaaao ma alaala foi i nisi o atunuu. Ia lenei foi la ua maua le avanoa lenei, faafetai tele lava Asiata, ia se i o tatou faasoa ai foi, ia mo nisi foi o mea na tutupu, ia o mea foi sa tutupu, ia ma mea o le a tutupu i lenei foi vaitau o le amataga o lenei tausaga 2024. Malo lava le soifua, ia ae se i ou faatalofa atu i le uso lena e pei ona e faafesiligia, ia aemaise foi o le faafofoga tapuai mai a lo tatou atunuu o lo o faapea ona alaala i itu e fa o le lalolagi. Malo le soifua manuia, ia tautai ae foi i feau ma galuega sa feagai ai i lenei aso. Malo lava, faafetai lau tofa Asiata. Ia, malo faafetai o lea la ua malama i ulugalu, manino foi le mamalu o le atunuu. Ia e le, e na ona fou mai luga i le amataga foi, aemaise o se isi i luga o le polokalame o le Tautai Ae ma le Blue TV, a ua matua le tamaloa i le tulaga o tiute ma gafa faafaasalalauga. A, Mau, o le a foi le taimi mulimuli lea sa e, sa e i ai i Hawaii, i aso ia? O a ni vaega o e toe tau manatua i le matafaga lea i Waikiki? Faafetai Asiata, sole, o le mea o lenei faagasolo lou mafaufau, a, aua o le tala lava lea a si ou tina ma si ou tama ia te au, a, a, se i vagane lava le afiafi, na tuu lava ou te fanau i o i Hawaii, a, ae tusa na faatiga ifo le manava o si ou tina vagane lava le afiafi ma le faafofogaaga foi a le malu o le atunuu, a, e le i oo le taavale i o i Faleolo, lea la na toe foi mai loa, a, sao loa, ola loa tamaloa i Aleisa. Ae o lou iloa i le, ou te le iloa i le susuga ia Waikiki po o ona silafia le mafuaaga tonu o le igoa lea o le Waikiki o i A, ke lava faamatalaga si ou tamā ma si ou tinā ua feola i o i la vaitaimi. A, fai mai sa ka sa fai nei sa sa kui mo mea toʻiga palagi ma loo matua e uma na e uma na taʻele le sami na omai laia feluliuaʻi i luga o le oneone foi lele faala a i o latou paʻu se i tulou lava. Pei foi lele manao ia pei o le lanu o paʻu o le Pasifika. A, ae peitai, a, e i ai la le isi le isi toeaina a na ka moemoe mai, o lea la feliuliuai ai ma le toeaina Samoa i luga i le matafaga lea. A, e iloa e Asiata le mea malie. E le i iloa e si toeaina lea lea ka moe mai le isi toeaina palagi lea lea ka moe mai. A, le toeaina Samoa lea, ai a sau le toeaina palagi lea, tau ona vae se se tulou lava, pe kiki, tusa o lea ka moe mai ana ke le o iloa, sau a kiki si toeaina Samoa lea ka oko. Ke loa la e, ana fuli ai i luga o le toeaina Samoa, fa kiki loa o le palagi le mea. A, ua le iloa nei e toeaina Samoa po o le a le faatulagaga o le a fai le, po o fea tu ai le isa, o fea tu ai le ta. A, ka faliu fa le toeaina Samoa i luga fai, wai kiki, wai kiki. A, ke loa la oe, alu loa ma le toeaina palagi na faamau i i i i i a foi nei, faamau faailoga le igoa o le matafaga lea, o Waikiki. E moi lava la foi lele ua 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 leaga maua e faalogo e si toeaina palagi, Waikiki, Waikiki. A, a lea la ua latou faaigoa ai, Waikiki, Hawaii. Faafeiloai atu i le sui o le tatou tatou tautai ae ia po o le tama matua foi faapea ona faatasi mai i Hawaii. Ia, alofa atu foi i tusa ai foi ma le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia. Malo. Malo. Ia. E lelei, e lelei lava le tuu atu pea. Sole, ua tele foi se aoga ua ou maua ma. Ia e lafo atu pea, ua alaga laga o lea e nickname ai le tamaloa ua lauiloa. O le a sau oe talatalaga ia ua alaga e te u faapea foi le upu a Samoa e mau eseese. O le mea sili lena e silafia e Mau. Ia aua o le mea, e sao sa fanau i Aleisa, ia ae peitai ane o lona puke lea na tiai i le sami, lea la na tafea mai i nei. Ai o le mea lena ua faaigoa ai, ia Waikiki, ia le iloa po o le mea lena ua maua ai le igoa, ae tatou au ia e pei ona aumai e Mau le mau. Why kick me? Why kick me? Yeah, why kick me? Ia, o lena ua, o lena la ua malama i ulugalu, le mafuaaga sole, kala mai lava e tamaiti, kala mai lava e tamaiti Upolu le mea ma ua atoa lava le gafa ma le agofale o le. Ia, se i, Manaia. se i taunuu mai foi Tuivasa latou ia, ia po o le a foi sana mau. Ae ui o lea, e leai la, ou te mimita la, ona o tatou lava lea na amatamea la i o i Waikiki. Ia, ona faapea lea, o le a lafo atu le avanoa muamua lea i, ia, a Mau, o le a faamuamua mai leaga o le a ou tau faia ia le tala foi lele a le papalagi e fai soo fai mai first come first serve. Ia, lafo atu. Ia, se aumai ni talatalaga po o a foi ni nai vaega a po o a mai le tau i si o tatou atunuu, ia, maua le avanoa lenei e faamapue mai ai nai nisi o vaega o lenei foi aso ma le agaga faaaloalo. Ia, momoli le agaga faafetai Asiata i lenei avanoa faaauro. Ia, e sailigata foi avanoa faapenei, aemaise lava o lau polokalame ua lau silafia e ai a koe a o le pepe foi lele e le i pulapula ona maka e le i makamaka i le tautai ae. Ioe, a o tamaiti e oo lava i lau fanau laiti lele, Daddy, tautai ae, Daddy, tautai ae lea ua sau. Ioe, ia, ae o le tulaga o le tau i nei Samoa Asiata, faafetai i le Atua ua maua le timu. Timu mai lava le taeao, lea ua pogisa, lea ua amata lava ona afiafi ua o le mea ua vave ona pogisa atu ai le timu. Ia, o lo o maua lava le suā timu. Faafetai i le Atua, ua umi foi na vevela, atonu ua fiafia foi nai o tatou aiga o lo o malaga tafafao mai atunuu mamao, aiga Samoa lava o lo o malaga asiasi mai aiga i Samoa nei, ia o lea ua malaga mai, ia fetoai ma le vevela, ia lea ua matuai manaia timuga ua matuai malu ai lava lenei aso. Ioe, le tulaga foi latou ia i le aufaifaatoaga, ou te iloaga matou te au faatasi ma le aufaifaatoaga i le mea o le timu. Faafetai i le Atua ua maua le timu. Ou te iloaga e leai se vaipanoa o Samoa nei e le i palasi se suā timu i le aso lenei Asiata. Ia, ae pei o le avanoa ua tuuina mai i nai mea foi o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia, Asiata, ia, lea o le a taumafai atu ai le auauna faatauvaa. Ioe, le ulupoo mai lalo o le faleoo i Samoa nei, aua se tatou tala okooko foi, ni mea sa tutupu i si o tatou atunuu. Ioe, ma ni mea o le a fuafua e tutupu ma mea e le i taitai ona tutupu. O mea uma na e alu atu uma i le taimi lenei i luga o le tatou polokalame. Ioe, ia, o le a muamua sau faamatalaga. A, e tasi le tausaga lea ua tuu atu e le kamupani o le Samoa Airways, a, e toe totogi ai e tagata faigaluega, a, e toalua tagata faigaluega a le kamupani a le Samoa Airways, a, Tusa o lea ua uma ona totogi, ua maua mai le tatou le sala lea na faasala ai e Amerika Samoa ia le tatou kamupani vaalele, ona o le ulufale atu o nisi o tagatanuu Samoa i Amerika Samoa i le va lea ma Amerika Samoa, e leai ni pemita faataga. Ioe, na la lea na aumai ai le sala, le sala a le tatou kamupani vaalele Amerika Samoa, e tusa e 4,000 Samoa le sala atoa lea. Lea la, o le faaletonu ma le le lelei faatino o galuega a le aufaigaluega, lea la na mafua ai na sala tatou i le tulaga lea i le va ma Amerika Samoa. Lea la ua tuu e le Pulega o le Samoa Airways e tasi lava le tausaga, 12 masina, lea o le a toe togitogi ai e le aufaigaluega lea e toalua le 4,000 lea. Tusa o lea ua uma ona totogi e le tatou kamupani vaalele, ae toe faatumu e tagata faigaluega ia e toalua ia le 4,000 lea. Ia o le tulaga la lea e i ai, ae ua pei ona faailoa foi e le CEO o le kamupani vaalele, le susuga ia, ae foi nei ia le Pule Sili ia Fauoo Fatutsielu, ia, o se aoga foi mea tupu, o lea ua matuai toe fai lelei ai aoaoga. Ua matuai toe aooga lelei ma avatu tagata faapitoa e fai aoaoga mo le faatinoina o galuega. Pei lava ona ou fai atu i isi tatou talatalanoaga muamua, aua ne i seetia vaai atu o le faipule, ma e pei ona aafia ai le faipule o Salega, le afioga foi ia Faimata Sua, Fepuleai Faimata Sua i le mataupu lea. Ia lea la ua pei o le mataupu foi lea na mafua ai ona faamalolo mai le afioga ia Fepuleai Faimata Sua i le toe avea ai ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, a o lo o tumau pea le avea ai ma faipule o le itumalo Salega muamua. Ioe. Ia lea la tasi le tausaga, lea la a toe faatumu e tagata faigaluega ia toalua le tupe a le tatou kamupani vaalele, lea sa totogi ai le sala lea i Amerika Samoa. Ia, nisi o tatou tala mai Samoa lava, ia, ua pei ona i ai le osofaiga a malu o le Malo i le la vaiaso, ma o lea ua faaalia e le Faauluuluga po o Pulega foi a Matagaluega Malu o le Malo i Samoa nei, so latou popolega i le aafia mai ai o tupulaga talavou i le ituaiga age lea o 12, 13, 14, 15, faaoo atu i le 20 tausaga. Lea ua faailoa mai e le Matagaluega o Leoleo lo latou popolega ona o le aafia mai o le ituaiga tausaga lea o tamaiti. Ia au fua i le 12, 13 ia e tupulaga ma lou atalii lele le aoga nei. Pe la po se mea o le sega 8 sega 9. Ua la i tetele. Ia, e pei ona matauina, lona uiga, o pei ua alu faafaamai le mea lea ua alu ai nei i Samoa i mea o mo mea o fualaau faasaina o le aisa, se i tulou lava le afiafi. Ia lea la ua faailoa ai le popolega o le Matagaluega o Leoleo, ua leai lava se osofaiga e alu atu e le maua mai ma tamai sconce ia. Aua e pei o le upu e faigofie ai ona malamalama, o le au tamai sconce ia, au tinifu laiti ia. Ia, pe ana tuutuualalo atu ai foi i matua, ia, se i tagatagai ane i alo ma fanau. E le lelei le aluga lea ua amata atu ai le ola tuputupu ae o nei alo ma fanau, ae amata atu i soligatulafono. Ioe, a o tatou i ai lava i Matagaluega a Malu o le Malo, lea ua faailoa mai ua leai se taotoga faapitoa o se alii pailate mai Ausetalia i le kamupani vaalele lea le Virgin Australia, lea sa maua lona tino maliu i totonu o se faletalimalo foi i le taulaga. Lea ua aumai le faatagaga i le pule o maliu, le coroner, e leai se taotoga faapitoa e faia po e suesueina ai le maliu lilo. Ma o lea ua faamatuu atu lona tino maliu i Ausetalia, aua ona toe sauniga e malaga mau ai. Ia, a o lo a o le kapeteni o se vaafagota i nei Samoa, lea mai Niu Sila, ia, o lea o lo o faagasolo i ai suesuega a malu o le Malo, ona o lo o masalomia ni gaoioiga faasolitulafono. Lona uiga, o le pailate o le vaalele lea o le Virgin Australia, po o se tamalii lea pailate mai Ausetalia, ia, o lea ua faamatuu atu lona tino maliu, mo ona toe sauniga i Ausetalia, ua e le o manaomia se taotoga faapitoa. Ae o le kapiteni o le vaa lea i le vaitaimi tonu lava o le vaeluaga, ia lea la ua faaauau suesuega a malu o le Malo, ona o lo o masalomia e i ai soligatulafono, po o gaoioiga faasolitulafono. Ia, te iloa po o se i tau toe maliu o se tasi foi taulealea. Ia, saunoa mai, saunoa mai. Ua taofia mai e malu o le Malo se taulealea 22 tausaga, ona o le maliu lea o se tasi foi taulealea 21 tausaga mai Motutele i Salafai. Ia, se taimi o i luma, ia ona toe faamanino mai laia lea e le Matagaluega o Malu o le Malo, ia, po o le a tonu le mafuaaga o lea faamoemoe. Ia, a o le mea lelei, o lea ua i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Aua ne i o tatou manatu o lalo o le vaavaaiga a leoleo ona faapea laia lea ua faamaonia ai i ina. Leai, seiloga e aumai i luma o le faamasinoga le tali, ia faatoa maua ai laia lea po o le a tonu le mafuaaga, a o a foi se tuga o manuaga mafua ai le maliu. Ioe. Tatou mei mai i le tatou iuni lakapi, ia, ua matuai teena malosi e le faiaoga ulu, o le po o le afioga foi ia Fata Muliagatele Brian Lima, tuuaiga se tasi foi alo o le atunuu, se alo taalo o le atunuu, taulealea le suafa ia Elijah Niko, ia tuuaiga lea sa faapea ona faia i luga i tusitusiga ia ua lautele ua lausilafia uma e le tatou atunuu. Ia tusitusiga ia na pei ona faailoa e sia foi alo o le atunuu taalo. Ia, ma o lea la ua aumai se finagalo o le faiaoga ulu, ia Brian Lima, tulou suafa, ia, ma te teena ai ia tuuaiga ia, fai mai e le moni ma le sao. Ia, se i tilotilo pea i ai, po o le a le tulaga o taatia i ai ia nei vaega uma. Aua o le mea lea ou te iloa nei, pei lava ua tau taofiofia mo le tautala foi lea ma le faailoa o le mea moni a nai tama taaalo, ona o le faafefefefe o le mea foi lele o le le toe maua o le avanoa. Pei a pei e faamalumalu mai le le toe maua o le avanoa, ia ma poloka ai i lalo ma le aiatatau a tama taaalo. Ia, a o lea na tatou vaai uma i tusitusiga ia na aumai i luga o upega tafailagi, ia, sa tatou faitau ma tatou tilotilo, ia ma ave foi le faamalo i sia foi alo o le atunuu sa faailoa mai lea vaega. Ia, ae peitai, ia, o lea o lo o teena malosi e le faiaoga ulu o le Toafitu, le afioga ia Muliagatele Brian Lima, ia po o le afioga foi ia Fata. Ia, a tatou i ai pea la le iuni lakapi, lea ua toe filifilia, po ua toe faaopoopo le isi 12 masina e galue ai i le lakapi Samoa, le afioga ia Faleomavaega Vincent Fepuleai, e avea ai ma Pule Sili, po o Ofisa Sili. Ia, o a uma lava igoa e tuu ai i ina, CEO, Ofisa Sili, Pule Sili, ia, o igoa uma lava na e alu ai i totonu i ina. Lea ua toe faaopoopo le isi 12 masina, pei ona faailoa mai e le sui o le Komiti Faatonu, o le susuga foi ia Faleomavaega Titi Maetafua, po o le alii faipule. O lea ua uma ona fai iloiloga a le Komiti Faafoe, ma ua toe filifilia ai ia le afioga ia Faleomavaega Vincent Fepuleai e toe galue i le isi 12 masina i le avea ai ma Pule Sili po o Ofisa Sili o le tatou Iuni Lakapi i Samoa nei. Ia, se tala fiafia mai le Ofisa o Turisi, po o se tasi foi o Matagaluega a le Malo o lo o lalamua i le tamaoaiga o le atunuu. Ia, e silia ma le 20 vaa meli. Asiata e ova ma le 20 vaa meli o le tausaga nei. Lona uiga e fua atu ai Asiata, 12 masina o le 2024, a lea e fai mai, e silia ma le 20 vaa meli o le a mafai ona afea si o tatou atunuu i Samoa nei i le tausaga lenei 2024. Lea la fai mai amata taeao. E meli taeao le Aso Lua, meli le Aso Toonai o le vaiaso lava lenei, toe meli ma le Aso Sa. Ia lona uiga, ua le lotu foi le ulu po o le Aso Sa. Ioe, ia aumai se tatou pakipaki gale i le tatou Matagaluega o Turisi, i le tulaga foi pei ona i ai le lea foi faamoemoe. E le faigofie foi le feutagaiga ma kamupani e pei ona omai ai meli lau pasese, ina ia omai sasaa mai le manuia, sasaa mai le manuia i nei. Ae ke loa Asiata, ua ou toe faatepa i si o tatou atunuu i le mai le amataga. Lea na saunoa ai Olo i le taimi faatoa ulufale ai le faigamalo fou, ma oo atu Olo i le, aua o Olo lea e i ai le pulega o uafu ma, fai mai Olo, o le mafuaaga lea na ala ai ona pe tau leai ni meli e omai i Samoa, taugata le uafu, taugata tele le totogiina o le uafu. Lea la, lea la na matuai tago lava Olo tuu i lalo, ae vaai la le mimilo mai a vaa e ua omai, e le taua le tau o le uafu, ae taua le omai o turisi e sasaa le manuia. Ia, o le faatauga o le ili, ia, o le faatauga o le kai faipula, o le esi, o le avoka, ia, nai oloa na, o le ie solosolo a nai o tatou tagata, ia pei la o i ina lea e sasaa ai. Ae maua lenei avanoa Asiata e avatu ai foi le tuualalo, ia, lea e vaitau atu e 3 lelei vaa le vaiaso lenei. Ia, pe a faapea e tusa ai ma lou finagalo Asiata, se tuualalo e tuuina atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu. O lea foi e fuafua e tali malo i meli lau pasese, ia le aufaipisinisi laiti. Ia, fai le tau ia foi le vaa ua maua se tatou kālā. Aua foi le soona tuua i luga, fai lava e oe le mea e te iloa la e maua ai sau polofiti. Tatou ave taxi, lou laei, fai lelei sou aloa, ioe, sou ie faitaga, kali, fai sau faasolo aulelei e kali ai nai tatou malo. Ioe, ioe, le uiga o lau tala, aua ne i foi o tatou Malo fai mai sole peni gangster mea la e feoai i o, aua e iloa lelei lava e le tatou sui mai o i Waikiki ia le, ia le upu lea ou te talanoa atu ai o gangster. Peni gangster i Samoa. Ioe, ae lelei le foi, fai mai sole. Pau lea o le atunuu e faifeau uma ave taxi sole. Ioe, ia, tautuana, aua foi ne i o tatou naunau le i'a, ae manumanu i le tauleleia o si o tatou atunuu o Samoa. A maua sau tua taeao ave taxi, ia fai le tau e te iloa e la foi e malie le pasese, ia maua ai se faasiliga aua si ou aiga, ia faamuamua le tupe a le owner. Ioe, o ai le owner? O tatou taitoalua. Ioe, ia, manaia lenei faamoemoe ua i ai. Le o silia ma le 20 vaa meli o lenei tausaga. Ia, e tusa ai foi ma, ma, le, ma se alagaoa, o se alagatupe foi, aua le atinae o si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, ma le tatou tala mulimuli, ua faailoa se finagalo o le Komesina o Leoleo, le Afioga ia Auuapaau Logoitino Filipo, e na te taliaina ai, a, ma le agaga fiafia le faamoemoe pei ona i ai, o le a toe tuueseese ai le Matagaluega o Malu o le Malo, a, po o Leoleo, ma le, ma le Falepuipui i Tanumalala. Ioe, aua e pei ona faaalia e le Komesina i se tusitusiga foi i luga o se tasi o nusipepa, ia, e pei o malu o le Malo, latou te saili le tagata solitulafono, aumai fai le galuega, fai moliaga, latou toe avea i luma o le faamasinoga, toe aumai le faamasinoga le iuga, ia o latou foi lea toe vaavaaia i le falepuipui Tanumalala. A o le agaga fiafia, o lea o le a toe tuueseese. Ia, e gata lava galuega a malu o le Malo i le tuu atu i luma o le faamasinoga, na ona maea mai lava i luma o le faamasinoga, ia tuu atu sao loa ia te i latou o le a faapea ona, ia talosia ia lenei faamoemoe aua sa tupu muamua. Sa tupu muamua i le taimi o le faigamalo talu ai. Ia, ae le i umi, a, na i ai loa nai pefea na tulai mai, ia pe o i ina na toe tuufaatasi ai foi. Ioe, ae sa le mafai e foi e le faigamalo talu ai na faaaoga nai pefea na e fai ai nisi teuteuga. Ia lea la ua toe taumafai le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ina ia toe tuueseese, ia ma ou te iloa o se, o se tulaga lelei tele lea, pei ona saunoa ia le, le Afioga i le Komesina o Malu o le Malo, le Afioga ia Auapaau Logoitino Filipo. Ia, Asiata, pei o nai tala okooko na i lenei vaega o le afiafi, ia, mo le tatou polokalame o Tautai Ae. Malo faafetai, faafetai tele i lau susuga Mau. O ka taliga e fia logo le mauga i Salafai. O le agaga tonu lava lea na ou naunau ai i le tatou faasoa polokalame lenei. Aua e faataata lafoga, o motugaafa taua nei e moomia e fia faafofoga ai i latou i atunuu i fafo. Ona e ui ina motu mai ma le taula, ia, a o lo o sue lava le faamalama ma fia iloa atu, ma fia malamalama atu, ma fia mautinoa po o lo o saogalemu ma malutia si o tatou atunuu aemaise foi o mea o lo o tutupu. Faafetai lava mo tatou lipoti. Ia, e manatua, e le i uma leaga e i ai a tatou faafesili. Ae o lea la, pei o lea ua tau maua mai ia se fesootaiga, pei o lea ua join mai le sui Ausetalia. Ioe. Ia, le Tofa Tuivasa, a faapea o lea ua maua le avanoa, ia, i lenei taimi, ae ou te le i avatua le avanoa i Hawaii. Ia, a faapea ua e maua mai Tuivasa, lea foi ua kilia mai ou foliga lalelei i luga o le tatou polokalame. Welcome, faatalofa atu, haere mai i luga o le tatou tautai ae around the world. Alofa atu ia te outou i Ausetalia, o a mai lenei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu. Ia, faatalofa atu i lau tofa Asiata, lea sa faa-make sure o lea ua on atu le leo. A ua seki. Ia, faatalofa atu i lau tofa le pule o le tatou tautai ae, ia, i lau susuga Asiata, ia, ae le gata foi i lea, ia, o le afioga ia Anae Faumuina, o le Pule Sili o le tatou Blue TV, ia faapea foi le tatou aufaigaluega uma lava i ina, ia malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E talitonuga, o lena ua uma ona e faatulima le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o le a tatou autasi ia i lau faatulima i paia faale-talalelei, paia faale-atunuu, ia, ma le mamalu ma le paia o Samoa o lo o mafai ona maua mai le tatou faapolokalame i lenei afiafi. Talofa lava. Ia, faatalofa i le agalelei o le Atua, o lea la ua atoa tino o Vaatausili, Samoa i lau sila maimoa. Ia, o lea ua toai taunuu le sa folau o le tofa Tuivasa, ia, mai Melepone i Ausetalia. Ia, o lea ua lopepe faataumanuula, ia, sa folau o le susuga ia Mau Hunt mai Samoa. Ia, ma le tatou sui mai Hawaii, lau tofa Tuivasa, lea ua i ai le fetalaiga ia Ituau Malosi, ia, po o le faapuupuu le tofa ia Ituau, ia, aka Waikiki, Waikiki Sione Tuavela. o le tatou sui o lenei afiafi mai Hauaʻi. Ia, se taimi ou toe foi mai e i sou finagalo Tuivasa, leaga ae se i faasolo tatou update. Ae lafo atu, lafo atu a Waikiki, ia, tulou foi Tu Taulagi, ia, se i faasoa maia po o a ni nai motugaafa foi nai a tatou i Hauaʻi, ia, ae po o a mai nai mamalu o le atunuu o Samoa o lo o ee papaaao i lena foi itulagi aulelei, Setete o Amerika ma le faaaloalo lava. Malo. Faafetai lava mo le avanoa. Faatalofa atu foi i le susuga ia Elevisi. Malo lava Elevisi. Manuia le tausaga fou. Ia, soifua manuia i lau Afioga Mr. Waikiki Sione. O se taimi muamua lea ua ta feiloai ai, faafetai foi i lenei polokalame. Ia mafai ona maua se tatou fesootaiga i luga o upega tafailagi, ia ma le agaga faaaloalo. Malo, Faafetai. malo lava. O le igoa Waikiki lea ou te i ai, o le igoa Eva. O le igoa lena sa ou ia, sa ou faaaogaina i le taimi o le matou polokalama foi lea e toe le faiga o tala malie, ia, pei o le tulaga lena sa faaigoa ai i le sa fai ai le igoa lea o Waikiki. Ae faafetai tele lava Asiata mo le avanoa. Ia, e talitonu foi, e pei ona faafesili, o le tulaga o le au o mamalu o le tatou atunuu o lo o papaaao ma alaala i nei i Hauaʻi, ua matua lelei atoatoa tagata. Ia, e le gata i lena, ia, ua o lava i Tulafono e pei ona i ai foi lenei atunuu. Ua le o toe i ai pei o, pei o le vaitau i aso ia, ia, a o le vaitau lenei, ia, ua fou foi le tausaga. Ua faatea foi vaega tuai, ia, a o lea ua faafouina mea uma ona o le alofa o le Atua. Moi lava. Ia, e talitonu foi, ia, o le a amata atu foi sa matou faasoa i inei. Ia, o le matou tala muamua, o le tala lea i le motu o Maui, lea sa faaleagaina i se afi tele lava. O lea ua faamatuu mai le, e le vaega a le FEMA, lea e fesoasoani mo aiga ua afaina. O lea ua faamatuu mai ai le $330 miliona tala, ia e fesoasoani mo aiga na faaleagaina i le afi o latou maota ma laoa. Ia e pei o se lipoti lena, e pupuu lava nai lipoti. O lipoti lena mai le motu o Maui, ona o lea foi motu, e toatele lava tagata o le tatou atunuu o lo o papaaao ma alaala foi i lea motu o Maui. Ia, o lo o maua mai, maua mai foi lipoti, manuia uma le toatele o le tatou atunuu o lo o alaala ai. Ae pau lava lena o le tulaga, ia ua faaleagaina e le afi ia o latou alaalafaga, ia ma o latou maota e pei ona i ai i le taimi nei. O le faalavelave lena sa tupu i le tausaga ua tuanai i le 2023, a o lea ua ave i ai le fesoasoani lena a le FEMA ia mo lea foi motu. O le isi tala mai le isi motu o Lanai, ia, o i ina sa i ai se tamā foi sa malaga i luga o le alatele. Ia, e ta'u la e a'u le igoa lena, ia le tamā lena, ua sola gugu. Ioe, e faaulutala faapena lau faamatalaga, sola gugu. Sa malaga le tamā lea i luga o le alatele, peitai ua fai si matua tele o le toeaina. Ia, ua vaivai foi, ua le malosi tele le, ia le vaai a le toeaina, ia o i ina la lea na, na oso ai le taavale ma soa le laau, ma mu ai le taavale. Na sailia le taavale ina ua taunuu le aitinei afi ma tapeina le afi. O i ina na maua ai o le tagata lea e mu faatasi ma le taavale. E oo mai la i le taimi nei, o lo o tausailia pea ia le tagata e ona ia le taavale ia ma le tagata lea ua maliu, ae ua matua le tamaloa. O le isi tala e pei ona faasolosolo mai i matou tala i nei mea ua tutupu i le amataga o le tausaga lenei, po o le masina lava lenei o Ianuari, leaga o lea tatou te Ianuari, na tupu ai se faalavelave ona e talu ai o le tamā lea na sola, na sola i le taavale na tuliina e leoleo. O le tamā lea, po o le tama lea talavou, e 44 tausaga o le tama talavou nei. Na sola la i le taavale ina ua uma ona fana na fana e le tama lea ia si ana uo teine, ia ma Lavea. Ia peitai, ua sola i le taavale ina ua taunuu atu leoleo. Sa fai tuliga ma leoleo. O le, o le, o le mamao o le, o le alu a le taavale, o le mamao foi lena o le tuliga sa fai e leoleo. Ova ma le 20 taavale leoleo sa tulia. Na oo lava i le, le vaega lea e taua o Laie, o i ina o lo o i ai le fale mataaga po o le fale foi lea o lo o i ai ia faafiafiaga faa-Samoa o le PCC. Ia, ma toe foi mai ai le taavale. Na toe foi mai le taavale, le tama lea, e le i maua e leoleo. Ona sau lea ua toe, ua toe agai i le mea o lo o i ai le, le, le Universite o Hawaii i ina i Manoa, ia o ina na maua tonu ai lava e leoleo ma fana ai loa i ina. O lona uiga, ua fai si solitulafono tele o le tama lea, ona ua, o le tama sa, o le tama sa loka muamua, ona o le tele lava o, o moliaga sa i ai, ia ona tatala lea i tua, ia a lea foi ua toe fai lea, lea foi vaega, ia ma faataunuu ai loa i ina le maliu. Ia, o se isi vaega o le tala, i mea lava sa tupu i nei i Hawaii, o, o, ni, o se aiga e toafa i latou ua, na malaga i se taavale. Ia, o le taavale na faafoeina e le teine 29 tausaga. O lena taavale, o lo o i ai totonu ia tinā matutua e tai 70 ia tausaga, e toalua tinā tai 70 tausaga ma le tamā e 96 tausaga. O le teine la lea 29 tausaga na faafoeina le taavale. Ua moe le teine ma faatafa ai loa le taavale, ua saoasaoa tele, ia ma faatafa ai loa i le isi tuala. O i ina la lea na afaina ai loa ia nai tagata matutua nei faatasi ai ma le avetaavale. Ia o lo o i le falemai i le taimi nei. E le i toe maua mai la se faamatalaga, atonu o se taimi i luma, ia ona maua mai ai loa lea o suafa o i latou, ae talitonu e le o ni tagata o le tatou atunuu. O le tama foi lea na, na tupu ai le faalavelave muamua lea na faaoo i ai e leoleo le maliu, ia o le tama o le Toga. Ia, lea se i taumafai e sue atu lona, lona suafa, o le Toga le tama lena. Ia, peitai ane, ia, leaga ua maliu, o Sidney Tofa, Tofatikau, o Sidney Tofatikau, o le igoa lena o le tama lea ua maliu. Ia, faatasi ai ma se tasi foi o taavale. O le taavale na, na malaga i luga o le ala, o le toeaina 71 i le, me, i le vaega lea e taua o Kapahulu, o le toeaina e 71 tausaga, o ia sa savali i le auala kolosi. Peitai ane ua oo le toeaina i le autafa o le auala, ae soa ai loa i ina e le taulealea 46 tausaga. Soa i ina, taatia ai le toeaina, o atu leoleo ma le vaega fomai fai togafiti, na ave i le falemai, peitai, ua siliga tali i seu galuega alofa a fomai. Na iu lava na maliu ma uma ai le soifua o lea tamā. Ae o le taulealea lea, 46 tausaga, na tuli ai e leoleo ma maua loka e oo mai i le taimi lenei ia la i le falepuipui. O le tatou tala molimoli lena mo lenei afiafi. Faafetai tele faafofoga mai, ae pau le faafetai o le leai o se tagata Samoa, se tagata o le tatou atunuu o aafia i nei aafiaga e pei ona outou faafofoga mai ai. Ia manuia tele le afiafi. Malo faafetai. Malo. Faafetai tele lava, faafetai tele le ia i le talatalaga aemaise foi o tatou update mai ia Hawaii. Wow. Matagofie tele. Ia, vailaaga le faia le tatou polokalame fou lenei. Ia, ou te le iloa e te le silafia outou ia i fafo mai o Hawaii ia ma nisi, aemaise lava nai o tatou aiga i Samoa. Ia, faafetai i le Atua, o la e i ai mea la e tutupu, o le matautia o le tele ia o faalavelave. Faafetai e ui e, e le o afaina ni o tatou tagata Samoa. Ia, ae tatou te le tuuaunoaina foi nai o tatou uso a atumotu o le Pasefika, ia aemaise foi o tagata uma ua taua o communities. Manatua foi, e lagona e le atunuu ia o lo o i ai ma militino faatasi ma isi tagatanuu, e latou te lagona lava le lagona feoeoea'i faatasi, ona ua avea foi nei nofoaga mo tatou faasinomaga. Pei la foi ona tau talatala mai e le Mr Waikiki po o le tofa ia Ituau Malosi. Ia, atonu e tau le lagona e nisi mai Samoa le lagona le lagona e Haua'i ia, ua alaga pei o kakou Samoa ia e te fai nuu a oe i lou nuu ma lou itumalo. Ae faigofie ona lagona e i matou i atunuu i fafo, tulou, ona ua matou masani i le tuaiga faiga fegalegaleaiga ma faiganuu ia o ekalesia, o communities, ia ma tulaga faapena. Ae faafetai tele lava. Ia, lafo atu i le tatou sui mai Ausetalia, Elvis Moli. Ia ua ou faalogologo atu lava ua vaovaogata foi le sa folau o Ausetalia. Ia, ae se i tuu atu po o a ni a tatou palo foi na maua o lenei vaiaso. Ia, e faaleo mai ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava Asiata. O lea lava ou te vaavaai atu le akaaka mea le alii lea o mau o faalogo mai o au lea la oo mai ai. Ah, ou te iloa. Ah, e faalasi lava mau a o mau e uma ai le tatou po i aga i aga news mai Samoa aua e tele atu aga mau nai lo maua ma se toeaina o Mr Waikiki. Ia o lenei vaiaso Asiata ma le fa. Ae le i see loa le sao o Tuisamau. A Asiata. Ia. Ia, o lea ua o lea ua o lea ua ua susu mai le susuga ia Elvis Moli e pei ona lauiloa i le atunuu. A, o lea ua ou piko i luma o le train. A o le vaiaso lea na tea nei, ua ou tutu atu i tua i le siusiu o le train. O le mea la lea ua i ai. A, ia faamalie atu Elvis Moli, o au lea ua i luma i le mea lea e i ai le four wheeler train lea ma te ai ma Ioe. ma Waikiki. Ia ae malie ia, o lea ua e maua mai tua i ina le piko i tua o le tatou train ma le agaga faaaloalo. Ia, aua le te popole uso mau Hunt. Na ou tutu mai i tua i le ta la e pito i tua i le train, ma ou matamata ma ou iloa mamao mai lava oe lou ulu po'o e pito i luma. Na uma loa la ave train o oe loa ou faapea, toeitiiti lava ave train au tama, ave train au tama. Ia, ae aua le popole. Ia, lau tofa Asiata ma le faafesili foi e tusa i lenei aso, ia, ua alu lenei vaiaso atoa o tau sue se tatou news, se tatou news update mai le matou pitonuu i inei Melbourne, ia ma nisi siteti o Ausetalia. Ia, pei o lea na ou meli atu ai e, e ailoga e isi tatou news ae peitai ane, ia ua sau le Agaga Paia na po tusa o le tea o le 11 ia matou, ia i i ma loa lau telefoni, ia e maua mai loa ma lau news anapo toeitiiti lava e lilifa ai le lafoli, e le i maua se ai a lau kamafusu. Ea, ae te i loa ua meli mai loa le tatou uso ia Taula Victor po o le tatou FBI o lo o i Sini, e alii mamalu leoleo suesue a Sini. Ia, o i ina la lea na fesoasoani mai loa le tatou uso ia Taula Victor, ia mo nai news foi aua e lelei na ia, e tele ana masini pei o oe Asiata. Ia maua ia ma si toeaina o Mr Waikiki, ia tele ana faalogologo foi a le telefoni ma mea o leitio toeaiina i aso la. Ia, o le tamai news muamua atu nei ia tatou i Australia po o Melbourne nei, o le tautala muamua. Ia, o le aso 12, le aso Faraile lea na tea nei, Ianuari le tausaga nei e 24, ia na tupu mai se faalavelave i luga i Sydney. Lea na maliu ai si aulototo e tasi le tausaga na soa lava le taavale i luma lava o le latou driveway. Talofa e. E faapea le faamatalaga, o le afiafi o le aso, sa fai ai se talatalanoaga faaleaiga a lea puiaiga, o le aiga mai Initia e aumau i Sydney, Ausetalia. Ia sa fai ai se latou mafutaga i totonu o le fale, peitai ane, ia ai pe ua tau faaiupuka foi le latou talanoaga. Ia o le ala lena na savali mai loa le tamaloa i fafo, sau loa faaola lana taavale ma tele atu lava ana tala i lona toalua. Ia ua sau le tamaloa i lona ita ma lona maemaea, faaola le taavale o lo o paka i luma driveway, ia ma taumafai loa e alu ese, peitai sa toe oso mai le fafine i fafo ma valaau mai i ai e matamoe mai ai e faatali atu, faatali atu. Ia, ma tou faafofoga mai i le lelei o lau faasamoaga o le gagana faa-Initia. Ia, O le a le ua faa-Initia? matamoe mai le fafine lenei e Faamolemole, valaau i lou toalua e faamolemole a, faamolemole faamolemole toetoe. a Tuivasa Mr Moli, a Elvis, se i tau kope mai sina faa-Initia. O le a le gagana faa-Initia lea ua e faaliliu? O le a le valaau faa-Initia a le tina faamolemole? Kaisa hei, kaisa hei, tei kai kei. Vai, vai, Ea. Malo. Tamoe mai loa le tiga lea i lona toalua e valaau mai e fo'i atu. Ia na toe ai loa lea o le solomuli o le tamaloa. Ma solomuli mai loa le driveway le taavale ma le le iloa e le fafine la e tamoe ia i o i lona toalua a le folo mai si mea lea laitiiti ona tua. Si mea lea e tasi le tausaga. Solomuli mai loa ma le taavale la e solomuli faalii foi lele a tatou foi lea ua matua ika i totonu o le aiga o le fafine. Solomuliga mai la na sau loa soa ai loa ma si mea i tua le pito i tua o le taavale. Ia e toe laga mai. Ia ua oso le me'i tu le tei. Ua maliu si mea ua... Ea, o lena la, o le taimi nei o lo o taofia e alii leoleo i Sisini, ia lea tama e 41 ona tausaga, o lo o fai ai suesuega leaga o le weekend tonu lava lea na tupu ai. Ia, pe na tago le tamaloa i sina fagu pia, pe na i ai sina, po o le a se mea ua faapena ai. Ia, ona lavea si tamaitiiti nei po o le alualu lenei, ia, o lo o i lima o leoleo lena suesuega, e le i maua mai se tatou result o lena mea, ae na ona faailoa atu o lena faalavelave. Ia, o se le isi a tatou tala o le aso ananafi, le aso 14 lea o le masina lenei, 2024, 2024. Ia lea na tatala aloaia ai le taaloga foi lea o le Grand Slam a le lalolagi. Lea la na tatala aloaia i Melbourne i Australia nei i le aso ananafi, taaloga foi lea o le tenisi. Ia, o lea la ua leai, leai, e le i oo i le faasee, e le i oo i le faasee, na e lavea ai tagata Samoa. Ia, o lea la ua tatala aloaia, lea ua faaigoaina la o le Australian Open. Lea e masani ai tatou e aumau i atunuu i fafo. E amata ia Australia le taamilosaga lena. Ou te iloa pe 6 masina e alu le taamilosaga lea e tau lava ia Iuni. Ae silafia e Asiata ia ma le tofa ia. O lea la na amata ananafi ia matou le Australian Open. Ia, mataulia foi o le taaloga lenei Asiata e fa taaloga. E tatau foi la ona malo faafa le tagata i taaloga taitasi uma ia. E uma la le Australian Open, sosoo ma le French Open lea e fai i Falani. Na uma la ia lea o le French Open, sosoo loa la ia ma o Peretania le la e le igoa o le mea na e masani ona fai Peretania lea amata Williamston ea po o ia ia Peretania. Sosoo loa lea mai i ina lona fa loa i le US Open, lea e faaiu i ai. Ia, afai la e malo mai le tagata e toatasi mai le ia mai le tauvaga i Australia, sosoo ma Falani, sosoo ma i Williamston i Peretania, ae toe malo loa mulimuli, maua loa e ia le ipu na tau o le Grand Slam, o le ipu na o le lalolagi. Ia pei o le tausaga atu ua ou le manatuaga lea na malo ai si tamaitai foi lea a Siamani lea na ia mauaga le ipu. Ae peitai ane o tama, e le i i ai se isi na mauaga le Grand Slam. Pei ona faailoa atu, e fa taaloga ia i atunuu ia e fa, e tatau foi ona malo faafa, siamupini faafa le tagata e toatasi. Ae a faapea la o oe lea e te siamupini mai i Ausetalia ae e alu atu i o i Falani i le French Open ae e tu tolu ai, ia, e leai e sue lava po o ai. A oo mai atu lava e leai se isi ua malo faafa i le taimi e tasi, ia, e leai la se isi na te mauaga. Ia ae na o mea o ipu foi ia o atunuu ia e maua e ia. Ia, o le tala la lena nai mea na lea e tutupu ia matou. O le tatou tala mulimuli, ia, ou te iloa e lua sikeke o Ausetalia lea ua i ai tano tetele lava Asiata pe na e silafia. Pei o Brisbane, la i ai le tano tele lava lea e sau mai le isi itu molu i lalo o le vaitafe. Ia ea ai foi city o Brisbane, ua leva le tano lena. Ia faapea foi Sydney, la e i ai le tano tele lava lea e molu mai uka i le sau mai Lakemba. Lea e molu i lalo ua sau lava faatoa e ea ifo ai i o i le malae vaalele. Ia peitai ane la o i inei Malepone, lea faatoa 3 tausaga ona amata ona eli le tano i inei Malepone. O le tano foi la e amata atu i le pitonuu lea ou te i ai i mea tau o West. Ia e molu foi la i lalo o le vaitafe tele, ia e ea ifo i tai i le city. Ia ou te iloa la le tano lena pe a ma se toe 3 tausaga lea e faaauau ai. Ia e le uma la le tatou news na nei. E i ai la le upu foi lele a le palolo mua, e faia pea, lona uiga, e toe faauma atu la le tatou tano lena i se isi taimi pe a o le taimi ua mautu mai se tala, ae se i o alu ma te meet ma le auvaega la e faia tano, ia po o le a se tala mautu. Sei. Tusa la o le mea lea ua i ai tatou tala, ia le tama fai Nisa ma le Pone Asiata. Ia. O lea matuai Le loga se mea fealuai aua e leai ni ana masini. A le se igoa ma le alu ai lea fai tatala solo a, ia ona maua ai laia lea. Faafetai i lou uso ia Taulavita le fesoasoani mai i lou vaivai. Ioe. E o O le mea la lea tatou fai news i nei ma le pogi. Ua matua vave a silo matua kaliga. Ah. Ngale ngale o alisi aso fai atu le faifeau ia Kaliga i le lomatua. A tina, saunia oe e te taitaia le tatou mafutaga tatalo a tina i le Aso Toonai nei. Ia fai mai le tala silo matua, se pasta, tago ifo la faamolemole na te silafia si ou tina e e le lelei le faitau tusi. Ae vai se pepa gale gona tusi faalapopoa ifo o se mau foi lele mai le tatou tusi faitau aso. Ke le tau atu le ekalesia ke fi uku vavao ai. Ae tu mai la ia le te alu e lau mai amata ai lau taitaiga o le mafutaga a tina. Ia ke o le taeao foi lele ua alu loa le lomatua la amata le mafutaga tatalo a tina. Ia, ae laku silo matua ua tu mai, ua sue solo le fasi pepa lenei. Ah. Ua sue solo le fasi pepa, ua leai se mea. Ia ua le iloa loa e le tina. A o le mau la na tusi o le na mai le tusi faitau aso na tusi a le faifeau e faapea. Ona asiasi atu e lea o Iesu i Kapanaumi, ma maliu atu ai o ia i Ierusalema i lona aiga, i le vaitaimi tonu lava lea o le vaiaiga o le Paseka. Ia ua le iloa le lomatua le fasi pepa ae oso mai mai a matua fai mai. Ona asiasi atu lea o ia i lea kamupani ma lea kamupani, ona oso ai lea o ia i lana pasika ma faasavili atu i le siti. Sorry. O le mea la lea o le tatou tama fai news nei ma le pogi Asiata. E laku loa e leai ni news ia feosofaai solo loa i lea kamupani ma lea kamupani. Ae e moi po oso le pasika, maua loa ma le pasika a Samueli. Ia, o le mea lena e oo i ai le tatou tama fai news ma le pogi. Ia, ou te iloa na le pau ia, a le pau ia o ni au news i lenei taimi. Ia, atonu e oo atu i le vaiaso lea ua maua se tatou lua po o se tatou tolu. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, o le mea la lea e maua, e fai atu le lomatua lea na alu i Kapanaumi ae fai mai ona asiasi ai lea i lea kamupani ma lea kamupani. Oso ai lea o lana pasika ma faasavili atu i le siti. Ia, malo lava le lau susuga le faatonu o le tatou leitio. Ia la e soisoi o tau sue se mea e faauma atu ai news. Ia ma lou faaaloalo tele lava Samoa o lo o mafai ona faafogafoga mai i lei vaega o le aso. Malo lava. Malo. Ia, faafetai ai lau susuga kamupani mo tatou mo tatou otootoga. O au lea ua ou tau sese atu mau ma, ma Mr. Waikiki i le Grand Slam lea e tau e le tamaloa, faapea ua piiga foi e WWE. Ia, ae se i tatou atu i le malologa. Se i tatou atu i le malologa i tatou sponsors. O foi mai, ia, tatou auiliili tatou news. Ia, e ina ia au faafesili e fia fesili atu ma tulaga faapena, ae faafetai mo tatou report. Tatou atu i le malologa. Oi, a koe faifeau fesili. Tassie Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. Lea ua 8 minute ua tea nei le itula e 6 i le taimi a matou i Niu Sila nei. Ou te iloa ua tea foi le 6 taimi tutusa ma Samoa. Ou te iloa ua tea le 4 i Ausetalia, a ua tea le 7 i Hawaii. Ia, a ou faasavali atu i nisi vaega o le po po o le 11 pe a, ia, i nisi state o Amerika. Ae fiafia e toe faailoa atu le faaauauina o le tatou polokalame o le tautai ae. A o matou i ai foi ma sui, ia, o tamalii o le tatou atunuu ma sui mai so o se tafa o le lalolagi. Lea la ua tolu tatou lalolagi ia ua i ai tatou atunuu. Ia, o Samoa aemaise foi o Ausetalia faapea le sitete aulelei i Hawaii. Ia, ae toe na o ni vaega ou te tau fia fesiligia la amata atu i le susuga ia Mau. Manaia tele le tele o tatou otootoga na maua mai Samoa. E ui lava i faalavelave faafuasei ma faalavelave tutupu ma maliu tau masalomia, o lea na ou tago faamaumau i lalo lau, lau saunoaga, o le tele ia o tatou maliu masalomia ma maliu foi kale o lea e tuuaia ma, a, ma tausaili pea. Ae ou te lagona o le tasi o mataupu lea e laualuga ia outou lava i Samoa i le taimi lenei, o le tulaga lea i le iugi lakapi, po o le lakapi Samoa. O lea ua uma ona e otooto maia, ua faalautele se finagalo o le Afioga i le Faiaoga, po o le Susuga i le Faiaoga, le Susuga Tuisamau Fata, Muliaga tele Brian Lima, e tusa ai o ni tulaga foi lele o faitioga ma ni faamatalaga ua manu ae i luga, e tusa ai o le taamilosaga aemaise foi o nai tama fanau i le tulaga lava tau pei. O lea foi ua tali mai le CEO o le Lakapi Samoa i le tulaga lava lea. O lau faafesili i lau susuga Mau i ni talanoaga ma mea o lo o tutupu lava ia te outou i Samoa. A ou tilotilo nei i le mataupu lea, lea e raise mai e le tama lea sa taalo i le Manu Samoa ia Elijah Niku. A ou tilotilo nei i ai, it's all about, e taaofai uma i le upu lea o le totogi o tama. Taatia ia mai nisi faiga foi ie ma mea foi ie o le, o le, o le o i fafo o le i faasakaga atua, ia, o mea na ia pei o se lauamanu foi lele. Ae pei o le anofale o le faasea lea e aumai e le, e le tama lea, o le totogi o tama taaalo ma mea faapena ma tulaga. Lea la ua tali mai le faiaoga, o lea foi ua tali le uni lakapi. Ae o lau faafesili e te tau faalautele mai faamolemole lava lau susuga Mau. O ai, o ai, o a tonu, o ai tonu e tatau ona pau i ai le mea lea? O ai tonu lava e tatau ona, ona palasi i ai le uluulu laau i le, i le siosiomaga o le mataupu lava lenei, e le fou, e le fou, e le o, e le o Elijah foi lea ua aumaia muamua le mea lenei. Ua leva foi ona tapisa ai le susuga sa avea ma kapeteni ma Honus Rocker, tulaga uma faapena. A ou vaavaai atu foi, o lea foi na komeni i luga se tasi sa avea ma faiaoga foi i le taitoafitu ua ou taua, Galumalemana Rudolph Moores. E pei e tau ioeina i tulaga lava e tau, e tau agiga ai ia le pulega. O le a, e mafai ona e faalautele le vaega lea faamolemole lava Mau. Ia, faafetai Asiata mo le avanoa, faafetai foi mo le faafesili. E tusa ai foi ma le tulaga ua i ai le tatou iuni lakapi i Samoa nei. Aua o le mea lea ua i ai, lea ua, o lea ua alu o le lakapi Samoa. E pei o, ia, pei la o le tulaga lea i ai nei, pei o lau faafesili o ai tonu. Ia te au ia, e tatau lava ona tali manino mai le pulega o le iuni lakapi. E tatau ona tali manino mai lava le pulega. Ma o le leo foi lea ua alu i le taimi lenei, ou te iloaina o le 95% o tagata Samoa, leaga o le au o le au a le atunuu Asiata. O le 95% o tagata Samoa lea i le taimi lenei i lau matau, ua matuai mananao lava e sui le pulega a le iuni lakapi. Ioe, leaga o alo ma fanau, o alo ma fanau a le atunuu. Manatua Samoa, o Samoa o le aiga. Ae afai na o le tai $200 le totogi o le tama taalo, ia ua sili ai ona sau e fai se maumaga se i tulou lava. Ua sili ona sau e fealuai i se taxi. O le taxi e sili atu le tupe maua. Nai lo le tui o le tino, ae na o le $200 le totogi. O le uiga la o lau tala, pei la ona toe faailoa mai foi la e le sui o le Komiti Faafoe le toe tofia ai o Faleomavaega Vincent Fepuleai e toe avea ma Ofisa Sili o le Lakapi Samoa i le isi 12 masina, ua matuai toe faaopoopo lava isi avega i luga, i luga lava o le atunuu. Taatia ia la ia tama taaalo, ae leaga o le atunuu o lea e tapuaia le alofaiva o tama fanau o lo o o atu e ofo lo latou soifua e o e taaalo ma o e tautua le tatou au o le Manu Samoa. Aua o le uiga o lau tala, Asiata ana faapea ua sui le pulega, le Le pulega lea talanoa atu ai, o le pulega faatonu lea, lea i ai ia, lea i ai ia le komiti faafoe. A, ana ua sui i luga i ina, ou te iloa ua maua lelei faafoe mai. Ma o le mea tonu lava lea i le taimi lenei Asiata, lau tala manino lava le fai atu i le taimi lenei, e le o iloa po o se au po o fea le faigamalo lea e i ai le au le tatou iuni lakapi i le taimi lenei. Lau tala moni lava lena lea e fai atu, lea e faafofoga mai Samoa. A, e le o, e, ou te le o iloa, ma o le mea moni lava ia le faigamalo lea ua i ai i le taimi lenei, lea e tulai mai le faafoeina o le Malo i le taimi lenei, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le o i ai i lalo le tatou iuni lakapi. A, o lau tala moni lea e fai atu, e le o i ai i lalo o le tatou faigamalo lea i le taimi lenei, le tatou iuni lakapi. E le o iloa po o le mea la e o atu a le faigamalo talu ai ma o atu ai lava ma le pulega e faalogologo i le faigamalo talu ai. Aua ana faapea ua i lalo i i le tatou faigamalo, le iuni lakapi, ma tuu mai e a foi nei e faamatua atu le faigamalo i mea uma e fai, ou te iloa ua lelei na atinae le tatou iuni lakapi i Samoa nei. Tulaga foi pei ona pei ona ou fai atu i le tatou lipoti, faafetai sia alo taalo o le atunuu, le susuga ia Elijah Niko, i lana foi faasoa. A, o le mea lea, aua ua i ai foi tusitusiga a nisi o i latou, a, le la itu, ua fai mai, ua tautala itiiti sia foi alo o le atunuu. A lau tala moni lava Asiata, leai. I lau vaai i le faiga o le tusitusiga lea, a, e le o se sau e faailoa po o a, pe o sau ua toe sau foi nei e toe vivii ana galuega lelei na fai, leai. O le agaga lea i lau ia faitau tusitusiga atoa, leai, o le agaga lea na aumai e si tamaiti, e alofa i nai ona uso, po o alo ma fanau a le atunuu o lo o taaalo atu i Samoa nei, a, i le tulaga faigata o lo o i ai, ae $200 le totogi. Ioe. Ia, ma le tulaga foi lele o le o le o le taotaomia i lalo o le aiatatau e tautala ai le tama taalo, ona o le upu lea e faafefe ai, a, oi te ua le toe maua sou avanoa e te alu ai i le tai toafitu pe a, e, aua e te, o le o le tulaga lena. Ou te iloa le tulaga lena, a ua leva ona fia omai ia alo ma fanau a le atunuu e faailoa le tulaga sao o mea o lo o tupu i tatou au. A, o mea o lo o tupu i le tatou au. Faatulou foi i le pulega o le tatou au taitoafitu, le afioga i le faiaoga, faiaoga Taiulu, le afioga ia Muliagatele Tuainima. Leai, o le mea sao lava ia, ona o le au a le atunuu, e tatau foi ona fai se tala a le atunuu i le latou au. Po o fea tonu lava le Malo lea e i ai le au lea. A, ona o le mea moni lava ia, ana faapea o lea i lalo o le faigamalo ua tulai mai le foe o le atunuu i lenei taimi, ia, ou te iloa ua, ua, ua matuai lelei na faafoe. A o le taimi lenei, e le o iloa po o fea le itu o le Malo lea e lavea mai ai le tatou au. Ma le agaga faaaloalo Asiata. Malo faafetai. Faafetai i lou finagalo malamalama. Se i uma foi tapa, e uma tapa ni finagalo o nai nisi ua laga o le sao o le au o le tatou atunuu. Ua laga e le faapea a magagao loa i ni seleni e ave i le au, ga magaia lea o le atunuu, ae a avatu tuualalo a le au ae fai mai o le fia popoto ma le fia talagofua i le mea e le au ai le malosi. O manatu vaivai ia o tagata e na o le, e na o le magagao ai i mea. Aioe. Ae afai foi e sa'i le atunuu, ua sala i le sa'i. E, ae le i avatua le avanoa foi e tapa ni finagalo o le tofa ia Ituau po o Mr. Waikiki aemaise foi o Elvis Moli. Ou te, ou te agree lelei ma ou ioeina lou finagalo Mau. Ou te matua ou lagolagoina. O le uiga o lau tala, pei ona fai atu i le amataga o lau folasaga, e le o se taimi muamua lea ua aumai ai le mataupu faapenei i totogi ma tupe maua. E le o se taimi muamua nei ua fesiligia ai ia totogi ma tupe maua. E leai ma se taimi ua omai ai ni tama fesiligia mai faapea mai, o le o le oki o matou koleniga e vaivai matou koleniga e mau te le, e leai ma ni mea faapena. E tasi lava le mea e auga uma i ai, mai futia ua alu ma nisi sa kapeteni i le au o le Manu Samoa 15 pe taitoafitu, e auga uma e tasi i seleni ma tupe maua. Ia te au foi la ia, ua tatau foi ona siitia ma aveese le ituaiga mafaufau lea, lea sa tatou carry ina mai i futia ma tausaga o le lima vaivai ma le, ma le tagi e lima o le atunuu e toso uilipaelo. Ua tatau ona aveese le mafaufau na faapea mai, se faalotonuu. Yes, e ave i ai le lotonuu, e le, e le, e le aveesea le lotonuu. Ae o aso la, e pei lava o lau tala e fai soo ma ou faasoa ai, tulou lava, sa tatou, sa tausami le taufolo, sa, a, ioe, o le, o a uma mea faapena. O taimi nei, o lea ua sui meaai, tulou lava, upu tuusao, ua ai le steak, ua tausasami meaai foi lele faaneionapo, ae le o suia ai le loto Samoa. A o le mea lea pei a oo atu i tulaga o taaloga, ona aumai laia o le upu lea ma faapea mai, se o nei tamaiti e le lotonuu, o nei tamaiti. e mimilo mai ai ma nunumi mai ai i totonu le lē totogia lelei o nai alo ma fanau, a o le tele o le tupe e le maua atu. Le a so lua finagalo, le a so lua finagalo a Mr Waikiki, amata mai i lau tofa Ituau sou finagalo i le mataupu lea ua faaalia ai le finagalo, aua leaga o le mataupu lautele o le au o le tatou atunuu ona taualuga mai lea i se finagalo o Tuivasa. Faafetai. O le tulaga e pei ona faalogologo atu i ai, e matua au lava i le tulaga lena. Aua o le tulaga lea e i ai e pei ua aveifo a tatou tama ia taaalo e saili ai tupe a le aualii ia. Ioe, mea moni lava lena. Ae ana se mea lava e fai ma le alofa, se manu la e sii se totogi o nai tama taaalo. Aua o le mea moni lava, o lea e tui le tino. E sao ai lea le mau, e sili ai pe a alu e fai le maumaga, e faga ai le aiga i tulaga na. O le aoga la, ona o lenei vaitau, ua amata le tausaga o le 2024, na i ai lea o lau mau faapea, o mea o ananafi e fausia ai mea o taeao. E manaia la se suiga faapena e pei ona maua atu, ae amata na sui, sili na sui tagata ia i totonu o le lio lea e pei ona taua, se i sui mai ai nisi tama taaalo, aua ua leva ona naunau nai tama taaalo, ia ae moni ai. Ia ae o se faasoa lena e tuu atu i luma, ia o fea foi i ai se finagalo o le faigamalo fou, ia atonu ai o le a tapa, ia aua se manuia o nai tama taaalo. Ia e manuia ai foi le atunuu. Ia, faafetai. Malo faafetai. Faafetai le finagalo o le tofa ia Ituau po o Mr Waikiki. Ia, Tuivasa, Elvis Morley, o le a sou finagalo i lea mataupu? Faafetai lava Asiata. O le, e le fou mataupu lea i lau faalogologo atu i ai. Sa i ai foi le vaitaimi sa ou faalogo atu ai sa na tau aumai ai foi e se uso foi lea sa taalo foi i le tatou Manu Samoa lea sa numera 8 i le tele o le isi vaitaimi si tama foi lea faaiu ia Suoka. Ia, ma Henry. Ma Henry Suoka. Ia nga, o le tagata lava nga lea na aumaia le tamai news o le mea lena. E uiga lava i le mea lava lenei o le leaga o le mea e tausi ai tama taaalo. E pau lava lea o le au e o atu o i potu e leai ni ea malulu. A o tupe ia na sue o le matuai tele lava. O lou lava la iloa, ua leva ona tatau ona aveese le tagata lea e tai ulu. Ioe. Lea foi o le mea foi lena lea sa taumafai e ese le afioga ia Muliagatele mai le taimi faatoa uma mai ai ia tama le taaloga Asia foi tamalii o le tatou atunuu, ona ua amata ona tau faailoa e le afioga ia Muliagatele i nisi o uso le mea valea lea e fai e le asosi lea a tatou, a aumai le tupe a nai tama taaalo o le tupe Amerika ae aumai totogi le tupe Samoa. Ia, o le uiga o lau tala, e le fou le mea lea. Ua leva tele na fai le mea lea. Lea ua tatou iloa uma e leai se isi e le o matinoa lea mea. La e mai lava ma tele na tuu i taga a le auvaega lea. Lea se lea taiulu lea oo mai le taimi nei lea i le tatou toeaina faaletonuga lea. Ia pei ona fai atu, pei ona foi ona molimau mai foi nisi o uso, e toatele lava ni tamalii o le tatou atunuu e agavaa i le tofiga lea. Ia peitai ane, ia, e leai lava se tatou tala e faia. O o lava i le Malo e sau ai mea na. Ia, pei o lou ia la tala, e le fou le mea lea. E le fou i lau faalogo. Lea lava o lou tupu pea, o lou tupu pea, e sao ai le susuga ia Mau. Ia na o le tigaina ai o maso o nai tama e taumafai le au, ia ae le o fetaui lava lo latou malosi. Ia o lou ia la talitonuga, a le suia lava le o lo o taitaia, o lo o taiulu i le tatou au lakapi, le lakapi Samoa, e leai, e le foi lava le faafitauli, e le pe lava la le pou lea ua uma le pou ua papala vaatu fai la atunuu. E leai, e alu alu i luga, e alu alu lava iuga te i ua faatele atu ma faaletonu ai lava, ia ma pau ai i lalo le tulaga o si o tatou au, ia ae mafua mai i tulaga uma nei lea e afua mai i. Ia tasi lava le tatou iloa nei mea, o le mane lava le mafuaaga o nei mea. Sa o ai si tama foi lea o Maleko lea ua maliu atu, ia o le mane lava e lelei ai e malepelepe ai foi. Ia o se o sau ia ka tautaulemau le tusa ai ma lenei vaega o le afiafi Asiata. Malo faafetai, faafetai tele i le vaega lea. Asiata pe a maua se avanoa. Ia, saunoa. Asiata pe a i ai se avanoa mulimuli faamolemole. Ia, ia, saunoa, saunoa. Lava i le, i le, A o tatou i ai lava i le pulega lea ua toe tofia ai ia, tulou lava suafa, lea ua toe tofia ai le afioga ia Faleomavaega, Vincent Puleai. O le fesili lea ua tupu mai le taimi nei, o ai le sui o le Malo lea i totonu o le Komiti Faatonu lea sa, o lea i ai ia, aua e le i alu i lona pulou o ia o le faipule, o lea e alu o ia o le sui o le Komiti Faatonu, le afioga ia Faleomavaega Titi Maia Tafua. O le uiga o lau tala, lea la ua toe tofia nei Faleomavaega, ae tagatagai nei i suafa matai ia lea te talanoa atu ai. Aua le lagona atu lou leo. Lea ua tofi le isi Faleomavaega, le isi Faleomavaega, ina ia faatumauina. A o le mea lea na pisa mai le atunuu i le la tausaga alu atu ma lenei tausaga ma le tausaga tua. Ua tofi, a o lenei ua toe tuu atu le mea lea i luga, ua toe tofia foi ia Faleomavaega Vincent Puleai, tulou lava Suafa Tamali. Ia, ua matuai atili ai gugulu le atunuu i le taimi nei, lau moni lava, ua matuai gugulu lava le atunuu i le taimi nei. Ma le agaga faaaloalo Asiata. Manaia, faafetai le, faafetai le finagalo faaalia o le susuga ia Mau. A i ai nisi e pito sili ona, tulou lava, ona pei e tiga i ia vaega, o i latou e loto, loto nuu moni ma loto i le tatou au. Ioe. E fai atu lau tala lenei, faasoa atu pei lava ona ou tau faasoa foi i le taimi o fai le sports talanoa. Aua lea la ua toe maua atu o lea ua toe filifilia ia le ia le susuga ia Faleomavaega. O upu lava ia e moni e le tau natia le vaega lea e saunoa ai le susuga ia Mau. E le tau, e le o se mea foi e tatou te tau teitei foi lele. E 1 plus 1 equal 2 lava le faiga o le mea, vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ioe, a faapea nei e, o la e na i ai se isi faapena e toe reappoint, o lea ou te tau tilotilo atu, o le matua umi lava na i ai lenei tagata i lenei tofiga. O atunuu uma lava ia e laualuga i le lakapi, ua tasui uma lava. Ua tasui uma e oo ia Ausetalia lele ua kiligi foi Ausetalia ia. Na ona i ai lava o ni nai fatia, na ona, na ona aliae lava o nai, o nai tuuaiga ma nai a, mea faapenei. E, e tuu lava i le tofa loloto o le tagata, sau ia e faamavae ma e alu ese ia. Ae se i alu atu se isi tagata e se i fai sana ia faataitaiga. O le matuai simple lea ituaiga mea. O le mea pito sili na fesili ai lou loto, o tagata mua lava nei e tapisa mai luga ma fai mai ma tagofi demand le omai o isi tagata e faamavae. Fai mai omai e faamavae. Sole, a le a le mea e le mafai ona tou faia lena mea? Aisea la e tou te fiafia ai e pisa i le mea lea? Ua tatau ia Laauli na sau e faamavae. Ua tatau ia Pai na sau e faamavae. Ua tatau, e oo lava i le tamaitai Palemia ua fai mai, ua tatau ona omai e faamavae. A o lau fesili, la faafefea ona tou naunau i tagata na, na lea e taitaia le Malo na tou toilalo ai, ae oo lava i nei tofiga faapenei, o le mafai ona tou omai tou te volunteer mai e resign? A. O le a la le mafuaaga, e faafefea tele ona tau le pua ma outou tusi, tusi, tusi le lima, ae leai lava se isi se i mafaufau ifo ma mafaufau ane ma faapea ifo, okay, for the sake of the manu Samoa ma le lakapi Samoa ma le tele o lenei mau issues, ia, le lakapi Samoa lena le, se i omai la le aualii ia e pisapisa mai se i toe filifili ae nisi ma nisi. A o le mea la lea pei e faamaonia, ua matua fiafia lava i le mea lea i ai. E tusa pe matua pau maualalo le tatou au, tulou lava le au o le Manu Samoa, talofa i e na tigaina i le au lea. O le upu moni lena ma le upu tautino. Talofa e i nai tama na tautiga mo se igoa lelei ma tuu le Manu Samoa i luga. E iloa le taimi nei Mau ma faapea ia Waikiki ma Elvis. Ou te iloa tou te agree uma i lau tala lenei. A fesili i so o se palagi lava po o so o se tagata lele Initia, Saiga, tagata e fiafia i le lakapi Afelika, o ai se tama a le Manu Samoa e tou te iloa e sao ai la ia le teine foi lele le fai mai ana mea foi i Samoa, mege mai lau tala, e lipi se tama a le Manu Samoa i le taimi lenei e manatua, e na o toovaega lava Brian Lima, vaaiga na pau lava na o igoa e lau mai e tagata. E sao lau tala lea ou te fai atu i luga o le tatou polokalame. E pau lava ngā o suafa, e pau lava ngā o suafa e tautino mai e papalagi. Mafua i se a? Leaga na tagofi tama ia, faatietie le Samoa i luga o le maa salafa. O le a le mea lea ua fai e nei tagata? Ua le faatietiea i le maa salafa, a ua matuā faataavalevale i le mea salafalafa. Ioe. O le upu tautino lena ma le upu a tuusao. Matuā le popole lava nei tagata i se igoa tauleleia o se manu Samoa. They probably, le iloa pe uma aega ae o i o latou ofisa ma faapea, he he, who cares? Le iloa. Maua mai, maua mai le ipu o le lalolagi lea na tea nei, ia, le sui, pei ia o le sui chairman lea. Ioe, a le manu a le lakapi Samoa lea na alu i o i, ia, 5 star hotel. 5 star hotel le poloka uma mo le IRB e nonofo ai Peresetene o au taitasi. E ui ina le manuia le taumafaiga a si a tatou au, ae evaeva ai lava le tagata lea. Evaeva ai ai o. Kua manaia le suisuiai o uaiga, a, business class. Ioe, tasi lea tagata ua leva ona tau galu ese ma le iugi. Leva ona tau galu ese ma le iugi, e leai, e le o i ai foi sana au lakapi o i ai. E le o i ai sana au lakapi ae ou te le malamalama po o le a lana mea la e fai ai ai o. A o, a o tala ma ripoti ia na maua mai, matua city pretty evaeva i o, ioe, corporate box foi ngale mo le IRB. Yes, a o le fesili, do you earn, do you earn your seat there? Leai. Ioe. Le, leaga le tai 200, tai 100 kālā, mea ia e tufa i nai tamaiti. Ioe. E le o le mea ea la lea lea e mumusu ai le aualii e o ese. Tatou e fagasao lava le malama ma vili le ifi a maiga. E le o le mea ea lea lea e mumusu ai e o ese. E mumusu e o ese i te ua misi tausaga uma, tausaga uma pe tai 5 tausaga o le World Cup ma saofai i le business class ma pei o treatment foi ngale o kupu ma masiofo. A, matua mumusu a, matua mumusu a, o tama ia pe lusi mai foi ua faiaina mai le polokiki. A o tama ia e faia tala foi e, a lea ua tatou faiaina mai uka, a lea tatou te evaeva atu ai i tai, ua lava sia mea tatou te o tatou te faataen solo ai. O la'u lena talanoa ma la'u na faasoa i le au, ioe, i isi ia. Lea foi la ua, ua, ua toe aumai le, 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 lea ua, ua e saunoa mai Mau, lea ua faaopoopo le isi 12. E le faapea ou te fai atu o se isi itu. Ioe. A o a ea mea na o atu ai le isi aualii ia, tulou, tulou, leaga o le taimi foi o upu tuusao ma upu tautino. O le a ea le isi aoga o le isi vaega lea a le Malo lea i i le Iuni Lakapi? O fea ea o fai ai a tou vote ia na tou tapisa ai nei tou te o atu e faasaosao? A lea ua maua le avanoa tou te o ai tou te palota, sui le CEO, sui le Taitaifono, sui Pai ma Lafai, o outou e saofafai ai i luga. A o fea o i ai? Ia e sao lava. Na o le maa e faafuagalu. Na o le galu e faafua ae le fati. Ioe. O le mea ea tou te omai ma tou upu e sufi ai le atunuu ina ia paloka iā outou. Ma tou upu tou te fai mai matou te o atu loa i totonu i o, matou o e vote i fafo le isi aualii le la, ma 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 laga o le iuni alolofa i le iuni. Fea ea o i ai ngā mea? O le fesili, e sili ai le sui o se pili a mau ma a mau ma ma Mister ma Elvis ma e sili ai le faapasia loa o se pili e tuu oki ai ia tofiga ia a le Manu Samoa, tuu oki loa ma si vaega lea. Ioe. Tuu oti loa i ai ma, ma, ma le Taitaifono, tuu oti uma i ai le auvaega ia lea na pauu mai le faiga palota lea, ioe, tuu oti ai o e Sui Taitai. Ae fai atu ai foi. Matuā fiafia, leai ma se loto o se isi e faapea mai, ia, le lakapi le gali. Omai la nisi, we need fresh eyes, we need fresh ears, ah, we need new and fresh ideas. Ia, na ona ka fai atu faapena. Ae ui o lea, e taualuga ai le vaega o le, o le, o le tatou iuni lakapi lea e talanoaina ma tulaga faapena. Ae, a o tatou i ai a le susuga ia Mau faamolemole. Manaia ia o lau fautuaga lea na aumai meli. E fia meli e taunuu i le aso a taeao, a o le a se tapenaga? Ioe, mo le faafeiloaiga o nai meli tetele, faafetai tele i lenei faatofalaiga ua toe avatu i Samoa. Ia ua ou te iloa e uma faasoa mai le susuga ia Elevisi, aua e tasi lea vaega sa tele foi na fai e le toeaina i aso ia e le i malaga i Ausetalia ma tasi lea tagata e masani i luga o meli. Ia ae o a ni tapenaga o le a alo atu ai mo tatou meli lau susuga Mau? Faafetai mo le avanoa Asiata. Ia, o le agaga fiafia, matou nei fai pisinisi taxi le le feoai, le faaaoga le galuega nei o le taxi e maua ai foi le seleni aua le tausiga o aiga. Ia, o le vaiaso lenei, taeao le meli, Aso Toonai le isi meli o le vaiaso lava lenei ma le Aso Sa. A, ia, o se tuualalo ua faaaoga ai foi luga o le tatou polokalame o Tautai Ae, po o le polokalame a le Susuga ia Asiata, e molimoli atu ai foi se fautuaga. A tatou ave taxi, tautuaga lou laei, ioe, ma e le faapea seiloga o le meli lau pasese e sau e omai turisi mai fafo faatoa e laei mama ma fai lelei lou laei masani. Leai. A, e aua ne i e mafaufau seiloga e sau le palagi faatoa e faatoa e alu atu ma lou laei e, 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 e manaia e faafeiloai. Leai, ia faafeiloai ia tatou tagata Samoa. Se e tutusa le kālā la e aumai e le palagi ma le kālā si faifaatoaga lea e nofo i Samoa nei. Ioe. Ia, a o nai tatou turisi mai fafo, ia, o le laei, e le tau, e le tau faamanatu atua lea mea, aua ua e silafia le laei talafeagai e, e tali ai le, le taunuu ma lau akaaka. Ioe, se fai ai le pese foi lele, a, matuai fulu e fai le li, a, pe taei, pe le taei tio aka o le pasi, a, ua faaali ai le li i i, a, ia, aua e te popole, mo le palagi e malaga mai fafo, e le o sau se tulaga foi lele e sau e amuamu ia tatou o le a le tatou ganu o le a fai atu. A, leai, e leai se tulaga o tagata ia, na le fia manino lava. Pau lava le mea o le is ma le ta ia, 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 pe ta is, pe is ta. A, pau lava le mea ia manino, tuu i ai ma ou lima, o fea tusi ai ou lima. A, ia, ma le tuualalo, tautuaga le tau. Ioe, aua ne i o tatou gaugau i le kālā, a, a o le kalaave. Ia foi nai turisi faapea e ta te toe fia alu foi i Samoa, ta te toe fia alu i Samoa. Ioe, ese le manaia o le auaunaga, taamilo ia Samoa, ia Upolu, a, i le island, ia, ua lava se, ua lava se kau e, e silafia e talafeagai, ae aua ne i e soona tuua i luga, a, aua e fai o le, le te le iloa le taimi la e pue ai lou ata i le ave taxi ma le pue ai le number plate o lau taavale. Ia, a vaai loa lea e foi ofe lelei mai luga o tusitusiga foi ngana. Ioe, tautuaga le tatou tautua. O outou foi le aufai galuega, galuega taulima, o le a faapea ona tou talia ia nai meli lau pasese po o pasese foi malaga mai i luga o vaa tetele ia. Ia, fai le tau ai loa e foi a o maua se tatou kālā e tuu i le tatou taga. Ioe, ae aua ne i foi, a o lea e te tapilipili i lau vili ua oo i le $100 le tau. A, a ia, a ia foi le Malo, ia ua alu ma ana ili, o le ili a lona tiga, o le ili a lona tama, o le o lona aunty, o lona uncle, ma mea uma faapena. Lea ua alu atu ma maili nei, ona o le a? Taugofie, tau faamalie loto. Ioe, vaai tatou oloa Samoa, fai lelei le tau, e te iloa lava e oe le tau e, e maua ai si polofiti, ia e tuu i lau taga. A o le tulaga lena Asiata, tatou meli lau pasese, faafetai i le, i le Malo, a, faafetai i le Matagaluega Turisi, ia, lea ua mafai na, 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 na aumai nai nei vaa i le amataga o lenei tausaga. E le gata o se tamaoaiga faaopoopo i totonu o le tatou atunuu i Samoa nei, ia, o se faamanuiaga mo matou nei le au lea e faia nai pisinisi laiti e pei o taxi ma galuega taulima. Ma le agaga faaaloalo Asiata. Malo faafetai, faafetai i le toe faamamafa o le tuualalo. Elvis, o le a foi le ituaiga faafeiloai lea e tele ina e faia i aso foi o e lau pasese i meli tetele ia e taunuu i Apia, a lea la ua sau le palagi foi lele e faapea mai e fia taamilo. O a, e mafai ona e toe tau faa... Atonu e aoga mo nai ave taxi ia lea e saunoa ai le susuga ia Mau. Ia, faafetai mo le fesili. Ia, e na o le pau lava le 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 ganu ma le ma le ma le faafeiloai mo nai ave taxi foi pei ona taua e Mau. Ti le tau faia gigilisi, ti le tau faapea ia sao lau ganu na pea leai. Pei ona saunoa Mau, a mau lava le is ma le ta, ia, inter you, inter go, inter watching, inter see, ia vai faigofie, a, ia a fesili mai foi ia valagi pe how much, ia faigofie lava. Inter $5 American dollar, inter $50 in Samoan dollar. Ua taua le susuga ia Mau ia, ia meli ia. Ia, e sao lelei ia ese o la aso. E ese loka fia makamaka i mo mea o meli ae paka i tai i le uafu tatou Matautu. A. E le galo i te au le isi vaitaimi na alu atu ai le meli tele lava po o le meli e alu atu i a Greek ea po o Se mea o atunuu lena i eleni. Ia ua oo ane i le taimi ua mimilo le meli foi lea ua tala i luga ua tatala mo mea o taula o le meli. Lea la la mimilo le meli la toe foi, ia tilotilo atu la nai pailate ia po o nai sailor ia i luga o le vaai atu na la e ua tule mai nai toeaiina e toalua le lapau paoa tasi. La la e valaau atu foi lele le sailor le i luga o le meli i ai i nai tagata Samoa ia e ua tule nai toeaiina. Hey! Go far away! Ah, se o lea e valaau atu sailor e o ese faamolemole o lea o le a liliu le mai le meli. Ia, ake igoa, ua fai mai le tala a le isi toeaina la i tua la i pito i tua o le paopao fai mai, soli, talofa e lauga i mea ae faalogo o le lelei ia o le la faa-Samoa. Ia tofa soifua! E valaau mai le sailor e go far away ia fai mai, ia tofa soifua! Sao le fautuaga ia Taxi. Ioe. Tatou le aufaimeataulima a iloa loa o le meli e alu atu i Siamani, matua tope le lagaga o le ili ae tusi ai le igoa German. E le se German Bahn fai mai ai ia, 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 o le German. A iloa o le meli mai Amerika e tusi ai America. E vave ana taulia uili. No alu atu o le palagi i le meli la e tu mai la tilotilo atu i le igoa o lona atunuu la e tusi mai le ili fai mai, oh, nice, nice, nice. Stop here. Ia, lau faapea la taxi. In the stop, in the ili. Tusi e le igoa o le atunuu e sau ai le meli i au meataulima. Mai la le vave o ngā alu au ili pe a kūkū ma oe ngā lauala lena. Ia, o lau ia la iloaga ia, ia saolele ia fautuaga. Ngai avetaavale laiti, ia, kua faga le spray ia ma le perfume tonu. Faamanogi ai ia oso atu le tegi o le meli la e manaia le manogi. Ia o le oso atu e matua ese le tulaga le ma foi mai uta o le toga tiapula oso loa alu tuli le meli. Ia na pau le mea maua o le fiu e tatali se pasese. Ia o pauga o so'u taofi ai tatou meli ia ua faailoa mai. Ia tele tele nei meli o faamanuiaga mo si o tatou atunuu. Ia ma lou faaaloalo tele lava Asiata. Malo, malo. Ia, la, ke vai atu lava le soisoi ia, ia, ia Waikiki. Ia, ua lago le tele o nei malo o Waikiki e omai mai le tou atunuu i Haua'i. O a, o a ni saunoaga a nai nei turisi pe a toe foi atu i Haua'i e tusa ai o le tali malo mai ia Samoa? E mafai ona e tau faasoa mai Waikiki i lea vaega? Malo, faafetai. Leai, o le fiafia lava a taunuu mai nai tagata i inei, o latou sa tafafao foi i si o tatou atunuu, ia e faaali lava le fiafia, ia ae moni ai, e omai maini ma mea faapena, ia e faatoa vaai foi nai na mea, ia ae omai foi o lea e fau le au Samoa i inei, e sili atu foi isi mea ia e fau i inei. Ia, ma lou faaaloalo, Asiata. Malo, malo faafetai. E le o toe mamao ae faamaeaina le tatou polokalame, leaga e uma i le 7. Ioe, ta o le 7 faamaea le tatou polokalame. Na o le tatou mei tasi atu lava, ioe, onosai mai, onosai mai le tatou au fai update. Na o le tatou mei tasi atu lava i le tatou faasalalauga faapisinisi, foi mai. Ia, faaee i uta le tatou vaa i nai nisi o vaega faaiu o le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo tatou atu i le malologa. Tosi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Monteville. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Sorry, e fia pou? Ah, seri. Anga mea kasi le suanga o sili pe fia pou. Uso, thank you ko kongi me maro fofo. Yeah, okay, soifua. Fa uso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. 15 minute ona tā lea o le itula e 7, tā le 7, taualuga le tatou polokalame o le Tautai Around the World. Ia po o le tatou tautaiai foi, tautaiai foi ia ma sui o le tatou atunuu ia mai tafa tetele o le lalolagi pei ona tatou amatamea mai ai e le gata o Samoa, Ausetalia, ia a o le setete aulelei lea o Hawaii, ia i setete o Amerika. O le vaega lea ou te fia fesili atu ai mau ae le i faamaeaina loa ia ma avatu le avanoa lea e taualuga mai ai e tatou a faatalanoaga o lenei vaega o le afiafi. O le a se ituaiga lagona foi lele e te fautuaina, ia ae po o lau lausuga foi. O le a ou te kulikuli atu lava le taunuu o tou turisi nei. Ia, e le tauilo le tele o le tamaitai. Ioe. Tamaitai talavou, ioe. O le ituaiga tagata foi la lea ua i ai lau susuga i le lauiloa lea ua i ai i luga o le social media ma ua tele ai ina o atu foi lava la tagata o le meli ma avatu lou ata e sue foi lele. Ia, o le a nei la le tulaga ituaiga fautuaga e te avea faalauaitele, ia ma ni au foi aga pe a faapenei la, ioe, ua manao le vaega e hire oe mo le vaiaso atoa e, ioe. O le a se e mafai ona e aumai foi e faamalosiau ai nai nisi foi o i latou o lo o ave taxi aemaise foi o tulaga ia. Faafetai Asiata mo le avanoa. Ia, ou te iloa foi o le avanoa faaiu lea. Ia, e pei lava malie ai foi lau faafesili. Ae ke iloa e Asiata, lau oki lou fia faatali i meli lau pasese na e omai ai le ituaiga talavou na e te saunoa i ai. Ae ke iloa le mea malie i meli lau pasese i taimi nei, ta te tutu i ila lota ulu le mukikiki o le la le taeao e faatali le taimi e tala mai le faitotoa po o le a le taimi. Ta te vaai atu ai le au talavou lea e te saunoa i ai, o savavali mai fafo ma le meli. Sona ka vaai atu e toso mai le wheelchair lea toeaina. Ioe, sau le mo le ituaiga nofoa tavalevale foi lele faatonutonu. Ke iloa oe, faafetai nai nei tagata matutua i le latou filifilia o Samoa, a ma ave le latou talosaga i pulega o vaa tetele nei, ina ia afe mai le vaa i Samoa, pe le o matua la pe toeaina. Soli, o le tupe lea o le a sasaa le atunuu e matautia. E matautia. A, le isi tulaga e tatou te talimalo ai, vaai sau tula e tuu i tua o lau taavale. A, sina tamai tula foi lale. A, e pei o lau mea masani. A, meli le taeao e le i malama le taeao ua ou luma o le niu. Ioe, e le iloa e tagata pe faafefea ona ou alu i luga o le niu Asiata. Ioe, o le tulaga lena lea la i ai. A, koli nai niu se 10. Ioe, tuu i tua i le keli o le taavale, tuu i ai ma le naifi se i tulou. Ioe, aua la taimi e taunuu mai ai, ae ta te faafeiloai atu, ia o se ula, ula fugalaau manogi, lele matuai, a, lea ua faaiuiu atu le mosooi. Ioe, ia, o a uma keuga lelei faa-Samoa, a, e matuai vali ata perfume i lota tino. Ioe, ae aua lava, ae aua lava ne i tatou o uu i nei mea. Aua le avea foi le tatou agau le tupe ma mea foi lele tatou te faapea e ua lava le air freshener o le taavale tatou te manogi ai. Alofa ia. Ioe, tatou faia se suiga. Ae a faapea la o lea e omai pei ona saunoa Asiata o lea e malaga mai, ma omai ma aumai le ata o le uluto'o lea e omai e fia pue se latou ata. Ia, pau lava o le mea e totogi e faaopoopo ai loa ma le totogi o le tau o le taxi a le ulupoa. Ioe. Aua e le iloa po o pue le ata, a avatu foi lea o le fiafia e le ulupoa. Po o le mea, o pue le ata faapea pei ia o le ulupoa lea na teia ai. E faapea uma le foliga o le ulupoa. Ioe. Tulaga o lenei faamoemoe Asiata. E ua ese mai, ua ese mai foi le tulai mai o lenei faigamalo. Ioe, faafetai i le faigamalo i le taimi na ulufale mai ai. Lea ua tatou vaai i le tausaga lea na tea i le tele o meli lau pasese. Na oo mai lava i le faaiuga o le tausaga o aumai meli lau pasese. E le gata la i meli lau pasese e malaga mai, ae oo mai lava i le taimi lenei, lea e lolofi mai lava turisi. A, turisi malaga mai vaalele. A, taatia ia nai o tatou aiga, aiga Samoa o lo o malaga mai lea itu ma lea itu o le lalolagi e omai e asiasi ma omai e asi nai o latou aiga i Samoa nei. A la faapito sau tala, i turisi e malaga mai ia atunuu. Aua e le mafai ona faapea na o turisi papalagi. Sole, e omai foi ma isi ituaiga turisi na sole. E fai atu sao lava lau tala. E tau, e tau iila mai lanu o pau o laka taavale. Ua ou vaai nei i ia ituaiga mea uli faapea le iila sole. Ioe, le uiga o lau tala. A o le agaga faafetai i le tatou Malo, a, ua e le gata na taugofie le totogi o uafu e afe mai meli lau pasese, a o le faamoemoe lava lea i ai, a, o le sasaa mea o manuia i totonu o si o tatou atunuu. Faafetai i le Minisita, ioe, faafetai i le Minisita ia Toeolesulusulu, ia, i le mafai ma le, ma le, ma le, ma le pulega ma le aufaigaluega i a latou promotions ia e fai i atunuu mamao, a, lea o lo o mafai ona, ona tusilima ai turisi malaga mai, le omai e fia asiasi i Samoa ma fia omai e asia, e le gata o mataaga, i Upolu nei, o matafaga, ia ae, ae a foi le turisi e le i oo i Savaii, e le i iloa na sau i Samoa. Moni lava lau tala. E foi atu le turisi e le i oo i Savaii, e le i iloa na sau i Samoa. O Savaii le autu. Ioe, le tele o le mau matafaga. Ioe, le uiga o lau tala, ia, avatu ai fautuaga ia te i latou o lo o tausia nai tatou matafaga ma nai mataaga e agai i turisi, vaai le lapisi, vaai le lapisi. Ioe, se foi lava le fia pue atu a le turisi. Ioe, le vaai atu le paepae mai o napekini a tamaiti se i tulou lava le fosoai solo e taifau. Ioe, se tautuaga, o nai vaega lava na o lo o tilotilo i ai ma, ia aua o lea e aumai lava seleni a le Malo e omai e tapena ma fai faatauvaga ai mea ia o a foi nei o tauvaga aai ma mea faapena. Sole, e alu loa le taavale a lea turisi tu i luma o le fale o lea aiga pue le ata ona lea, le manaia o se togalaau i luma o le fale. Ioe, le manaia. Pue le ata i luma o maketi o nai aiga o lo o faatau ai niu ma talo. Le te tau ai i luma o tusitusiga i luga o upega tafailagi. Sole, ta te kela ka vaai atu, o la e faatautalo mai se palagi i tua alii. A o tatou nei Samoa nei ai le i puega tatou ata ma tuu atu i luga. Ia o le agaga lena Asiata e pei o lau faafesili. Ia, o le tulaga lena, tatou talimalo lelei, e oso ai foi le gau o tama ia e foi atu i inei, e o atu avatu le tala, ese le manaia o Samoa. Ia, te i lea ua oso le fia mai o latou uo, faapea tatou uo, tatou se tatou o i Samoa, faatalitonu lava Toma ina ua vaai, ma tu vai i Samoa, ma vaai ona laufanua matagofie, ia ma le tatou mataʻataʻata. Ioe, tatou ia e faafeiloaia turisi malaga mai, se pe leai se tupe, ata i ai. Ioe, ata i ai, matua fai le li latou o ai e pule mai. A, ia ma le agaga faaaloalo Asiata. Malo, faafetai, faafetai, faafetai lau susuga Mau. Ia, ou te talitonu matua e lava tapena, aemaise foi ua tele lea uta sasaa mo le tatou atunuu, aemaise lava outou i le vaega lea e taua o le hospitality services. O, pe ofisa o tu, po o mataaga, faletalimalo, ave taxis, ioe, ave pasi, o so o se tagata, o le tatou matai, matafaioi tuufaatasi lava lea, ia faailoa tatou uiga tauagafau ma tatou uiga lelei, moomia ma tausaafia, ia aua nai a tatou Malo. Lafo atu a Mr Waikiki, ia, faamaea mai faafetai tele foi i lenei afiafi, ia e tusa ai o tatou tala otooto mo le aso muamua, ia ae faamaea mai se vaega e te fia saunoa i lenei vaega o le afiafi faamolemole. Ua faafetai lava, e leai se mea ua toe totoe, seivagana foi se isi tapenaga, ia, ona avatu foi lea aua le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, ae talitonu, ia, o le a avatu ia se faamavaega i lenei afiafi, ona ua tuneva foi le po. Ia, e momoli atu le faafetai tele lava i lau tofa Asiata, ia, aemaise foi o nai tama e pei ona tatou mafuta i lenei afiafi i luga o le tautai ae. Faafetai atu foi i le tatou atunuu, ia, ia Samoa atoa o lo o faapea ona pāpāao i so o se itu o le lalolagi. Faafetai le faaaogaina foi o le tautai ae, ia, mo tatou polokalama e pei ona outou faafofoga mai ai. Ia, lenei afiafi, faafetai i le Taitai, ia, po o le susuga foi i le Pule o lenei polokalama, ia faamanuia tele le Alii, faamanuia atu foi i tama e na pei ona tatou mafuta, ia, aemaise foi o lau tofa Asiata, ia maua pea le maua tele i lau tofa, ia, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Ia, o se la foi se pati ua sala, se tala foi ua le tautamalii ia i lau faafofogaaga, ia, malu afenoa i outou finagalo, e poto lava le tautai, ia ae sese foi le atu i ama. Ia, manuia tele ia alumaga o lenei vaiaso, ia, faasoifua atu. Malo faafetai, faafetai ia Mr Waikiki, ia po o lau tofa Ituau Malosi, ia i lenei foi vaega o le afiafi. Lafo atu Tuivasa po o Elvis Moli, ia sau saunoaga foi e taualuga mai aua o lea o le a tau fetaui lava toe 6 minute, ia ona ou faauma atu lea o le tatou polokalame. Faafetai Asiata, ia, seiloga lava ua faamavae atu foi ma faatofa atu le tatou uso matua ia Ituau, ia, po o le susuga foi ia Mr Waikiki. Ia, ou te iloa o le a le toe tele i ai sa'u faatofa i lea vaega, o le matou leo lava lena e tasi. Pau lava lea, ae ou te le i alu ese ma le tatou polokalame i lenei aso, ia, fautuaga lava lena ua uma ona avatu. Tatou matua, tautuana nai outou alo ma tatou fanau, ua tele faalavelave ua tutupu mai i nofoaga faitele, ia ae le gata foi i lea, o so o se vaega lava o nei atunuu o lo o tatou aumau ai, e le gata foi i nei, e faapena foi Samoa. Ua tele lava ia a le lavea nai tamaiti ona o le tele o le talanoa o tatou i o ma o, ia tuu lava nai tamaiti e fetamoeai, ia ae toe sue atu nai tamaiti a le tupu ai se faalavelave, ia o la ua afisi atu e le isi palagi lea tau sue sana tamaitiiti, ia ae alu ae vili mai e avatu le fia sefulu afe, ia ona faatoa toe faafoi atu lea o lau tamaitiiti. Ia o na mau mea e le iloa e tatou ia le fili ia ma le tiapolo, ae fautuaina tatou matua, ia vaai faalelei alo ma fanau. Ia, ou te iloa e au ia e le tele tele nisi fautuaga o lena ua aumai foi e uso i lena itu o le vai, ia nisi o fautuaga mo le tatou atunuu. Ia, faafetai foi Asiata, maua atu foi i lau saunoaga ananei i le taeao ni foi o le au vaega faaleagamea ma le au fagafaga fuluau. Ia malo le onosai ia te oe le uso, ia po o oe foi o le faatonu o le leitio, malo le faatoatoa. Ia e sao ai atu ai pe a latou ia e omai e faifai lava gase, ioe. Ia, a o lenei itula, ia o le a tatou taumavae ia mo lenei afiafi aua le tatou polokalame. Faafetai atu auaunaga a le tatou aufaigaluega, ia faamanuia tele lava le Atua ia te outou, ia maua pea so tatou manuia mai ia te ia, ia faaumiumi ai lo outou ola ma lou nei soifua, ia e auauna ai si o tatou atunuu. Ia e talitonuga, ia o le a tatou toe tau feiloai foi i se aso o lena vaiaso fou, ma lou faaaloalo tele lava. Soifua ia lau susuga ma le polokalame a le Tautai Ae lenei vaega. Malo faafetai. Ia, Mau. Ia, leaga o lau fesili lea na fai atu, ia, a o le, o le avanoa faaiu lea, lea maua lou 2 minute. Ia, e taualuga mai foi i le tatou nei vaega o le afiafi, ia ona ou faauma lea i le minute mulimuli o le tatou polokalame. Ia, ou te iloa Asiata e le toe faasilia se leo, ia, a ua i ai nai uso matutua, faafetai foi i le susuga ia Waikiki, ia, po le, ma le afioga foi ia Elvis Moli, all the way from Australia. Ia, mo le tatou faasoa foi i lenei itula afiafi, ia, mai Samoa nei i lalo o le faleoo. Ia, e molimoli atu le agaga faafetai i uo ma paaga o le tatou polokalame o le Tautai Ae, so o se vaega o le lalolagi ma Samoa nei. Ia, momoli atu le agaga faafetai i le tou mafuta mai, ia, ma le avea foi o lenei polokalame o le Tautai Ae e fai ma uo mo outou i afiafi taitasi, ia, aemaise lava le Aso Gafua e pei ona feiloai ai i luga o le polokalame a le Susuga ia Asiata ma le Tautai Ae. Ia, ou te talitonu, molimoli atu alofaaga a le ulupuo mai lalo o le faleoo, molimoli atu foi faamanuiaga i taitai o si o tatou Malo, le Ao o le Malo, le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, ae le gata i lea o sui faipule o si o tatou Palemene o Samoa, le Faamasinoga, ia ma i latou uma lava o lo o tautuaina si o tatou faigamalo. Pe e ke lelei, pe e ke feoloolo lou lelei, pe e ke lelei tele, ia, pau le mea ia fai lau tautua. Asiata, faatofa atu mai lalo o le faleoo mai ia te au nei, ma si ou aiga. Ia, tatou feiloai foi i le vaiaso muamua. Soifua ia. Malo faafetai, faafetai tele lava i a outou afioga. Faafetai tele, tulou outou tu tetele i tu taulagi, tu tofe, ia o mauga maualuluga ma outou vanu tuloto. O tamaliiaga foi ma faasinomaga o le a le toe autalaina, ae faafetai ua to le fale o tautai i lenei aso ua sasaa faaoti le utu o le faimea. Ia, e pei foi o tala i tautai o le gataifale, ia, ua tau fai puea foi le matila ma le ofeloa. Ia, ua ae faamanusina foi ma ae i manu le tatou faiva o lenei aso. Faafetai tele. E alu lava le tou faasoa, a o ou faitau le tele o tatou komeni ma finagalo o le toatele i luga o le YouTube, luga o le Facebook foi. Matua faamalieina, amalieina le faafofoga maua a le atunuu, ua matua faafetai le toatele o le atunuu, ia, ua ae se manatu foi, ia, e tatou te faia lea tuaiga vaega, ia, e faasoa mai auvatū, e silafia ai foi e nisi mea o lo o tutupu i lea atunuu ma lea atunuu. Ae faafetai tele le utaga sasaa i lenei aso. O lau tatalo i le Atua, ia, sa feuu ma faaosofia moegaluaga. Ioe. Mamao ni tua taafalu ma taalolo ni gasegase aua lo outou soifua laulelei. Ia, taitai atu ai ia, i lena foi vaiaso. Ia, o muamua foi i le tatou taimi masani lava. Ia, ae mo lenei afiafi, alofa tele atu mai ia Asiata ma le tatou ofisa autu, ia, i Manukau i Aukilani nei i Niu Sila. Soifua ma ia manuia mo lenei afiafi. Soifua. Tasi Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tasi Pasifika Cafe or get a new look at Tasi Barbers and Salon. Tasi Market, your affordable local.